Haaix nyungc mbuo oix yie mingh haaix nor dorngx zueiz aqv? Jaax-baeqv dorh mbuo zueiz haaix มันไม่มีกลิ่นเนาะ มันเป็นเทียนสีธรรมดา ใช่ เรามาเป็นสักขีพยาน ใช่ไหมคะ เรามาเป็นสักขีพยาน Mbuo yietv piex daaih oc, maaih mienh oix zuqc mbuo piex daaih zueiz, yietc norm dieh mbuo zueiz, dieh doic, dieh doic oc. Mbuo maaih zueiz jienv cuotv doic daaih oc. Zueiz jienv naaiv nyungc zoux nor, i dauh mangc guen jaax, i gox, meih mangc yie, yie mangc meih. Weic zuqc ih muonz benx lengc jeiv haic nyei muonz, benx hnangv hnamv, nor mbuo bun qangx, bun jaa-bouc i hmuangv oc, longc qangx lauh nyei yiem naaiv norm dieh, longc qangx jangx taux zinh ndaangc jangx buangh doic yietc duqv oc. Mbuo 60 hnyangx nyei mienh, 70 hnyangx nyei mienh, longc qangx jangx taux zinh ndaangc meih mbuo benx sieqv dorn fin-saeng 20 hnyangx, 14 hnyangx nyei ziangh hoc dorh meih mbuo buangh doic, 18 hnyangx nyei ziangh hoc dorh meih mbuo duqv buangh doic, liuz meih mbuo hnamv qaqv, dorng qaqv benx buangh doic. Jangx taux mbuo i hmuangv, Mbuo maanc bieqc taux วันรุ่ง ของวันรุ่ง Bun mbuo maanc bieqc daaih zueiz jienv longc ziangh hoc laanh i hmuangv oc, laanh caux laanh duqv jiu tong nanv jienv mbuo, jangx taux mbuo i hmuangv buangh doic, gapv doic juangc jienv dorng jaa. Mbu'ziex hnyangx jiex daaih, mbuo jangx taux mbuo nyei, hnangv jangx gorngv ร่วมทุกข์ร่วมสุข ฟันฝ่า taux ih zanc daaih, hnangv jangx gorngv i hmuangv juangc jienv buangh hniev nyei jauv, buangh baengh orn nyei jauv, mv baac mbuo i hmuangv gorngv jienv taux ih zanc, mangc taux nqa'haav mingh buatc taux Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor dorh jienv mbuo i hmuangv jiex daaih. Mbuo longc ih muonz lengc jeiv nyei ninh mbuo benx gong nyei mienh, Meiv Guoqv nyei wuov deix mienh muoz, ninh mbuo duqv benx jienv naaiv deix zorng jienv naaiv deix dieh zueiz haic bun mbuo maaih nzoih biangh, maaih nzoih baac wuom, maaih nzoih zoqc, aengx dongh mbuo duqv nanv jienv biangh bieqc daaih. Naaiv ninh yietc zungv maaih eix leiz nyei, mv baac ih hitv yie mbuo mv gaengh gorngv taux naaic. Mv baac mbuo maanc zuov doic, yietc dorng dieh se biei doix, maanc yangh jienv bieqc daaih. Bieqc daaih mbuo longc qangx lengc jeiv nyei hnamv taux mbuo i hmuangv nyei jauv, hnamv taux Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo i hmuangv jiex daaih nyei maengc. Mbuo zueiz nitv jienv doic oc. I hmuangv zueiz nitv jienv doic. Mbuo zueiz norm dieh oc. Dieh doic zueiz haaix lauh yaac Ih muonz za'gengh lengc jeiv haic weic mbuo oc. Lengc jeiv nyei weic ziex doix benx siang nyei, dongh mbuo mv maaih qangx duqv buangh jiex naaiv nyungc nyei, longx haic nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh ziex dauh mienh dongh ninh mbuo maaih buonc maaih hnyouv tengx mbenc, tengx liuc leiz weic mbuo maaih ih muonz yietc zungv duqv juangc jienv gapv doic yiem naaiv. Mbuo za'gengh laengz zingh haic ninh mbuo. Mbuo yaac za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo manc-manc bieqc daaih oc, dangh mbuo zuov yietc zungv bieqc nzoih daaih, mbuo manc-manc ziec nzoih mbuo nyei jauv-louc loz-haaix. Mbuo maaih camv nyungc nyei ih muonz mbuo yiem naaiv 5 mungh bienx caux taux 7 mungh bienx mbuo maaih i norm ziangh hoc. Mbuo manc-manc maaih zingh ginx waac mbuo nyanc jienv hnaangx mingh oc. Mbuo njaaux jienv mingh, mbuo maaih zingh ginx waac, mbuo maaih lengc jeiv nzung, mbuo maaih zungh ceiv oc. Mbuo yaac mangc gaax oc, maaih ziex nyungc dongh mbuo oix juangc jienv zoux yiem ih muonz, weic lengc jeiv nyei mbuo dongh ih muonz benx nyanc hnaangx hnamv nyei muonz. Maaih doix njiec naaiv oc. Mbuo maaih doix njiec wuov. Mbuo buo doix yiem naaiv oc. Mbuo buo doix yiem naaiv. Mbuo buo doix yiem. Yiem naaiv. Njiec nyei, njiec nyei. Bieqc daaih mbuo zueiz jienv deix nor, hnangv mbuo mv gueix, mbuo dauh yie haiz tov jiez gorn jiu tong oc, deix zeix caux mbuo daaih norm laangz nor. Mbuo laanh jiu tong laanh naaic gaax mbuo yiem haaix daaih, mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor, se mbuo lomh nzoih jiu tong oc. Hiuv duqv doic, laanh hiuv duqv deix doic gauh longx jienv dien oc. Weic zuqc mbuo norm wuic naaiv hnoi benx wuov da'nyeic hnoi nor, njang hnoi mbuo maaih yietc hnoi nor, mbuo zueiz mingh mbuo sorc hiuv duqv laanh nyei nor, mbuo laanh jiu tong laanh nor oc, laanh daux gaux weic laanh gaax mbuo maaih norm dorngx qiemx zuqc daux gaux nyei sai-gorx haic, haic, oix ganh huiv nor mbuo ganh camv jienv dien nor, mbuo yaac bangc norm ziangh hoc oc, zuqc mbuo duqv mbuo bieqc nor, bangc norm ziangh hoc, bangc ziangh hoc jiu tong. Muonz gengh benx lengc jeiv nyei muonz oc, lengc jeiv nyei muonz mbuo i hmuangv maiv jangx daaih hnangv nor, mbuo lengc jeiv nyei mbenc, lengc jeiv nyei daaih hnaangx, oix bun mbuo yietc zungv hmuangv doic duqv daaih benx daaih caux Camv za'gengh wuov, za'gengh kuv Tin-Hungh nyei za'eix mbenc bun mbuo oc, wuov za'gengh bun mbuo daaih, bun mbuo hiuv duqv dauh Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, dingc ziangx meih nyei sai-doix oc, dingc ziangx meih nyei sai-doix la'kuqv meih taux dorng jaa taux ih zanc. Naaiv maaih deix benx da'yietv nzunc oc, guangc jienv yiemc hnangv. Maaih deix zungv mv maaih qiex oc, baac se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo haih maaih qangx ih muonz daaih taux juangc jienv oc, duqv lengc jeiv nyei, lengc jeiv nyei bun mbuo maiv muangx oc, zuqc hnamv taux nyungc mv baac hnamv taux gorngv meih nyei sai-doix zueiz jienv meih ga'hlen naaic, dongh meih hnamv jiex wuov dauh aqv, ih muonz duqv juangc jienv ninh, caux jienv ninh nyanc norm hnaangx donx. Mbuo nyei gong, meih gux yietc yiem jienv ndau aqv, mv dungx jangx taux hnyouv, mv dungx jangx taux dungz, mv dungx jangx taux gorqv-baeqc, mv baac i hmuangv laanh jangx taux laanh. Naaiv jangx jiez gorn gorngv nor, jangx taux mbuo i hmuangv duqv juangc jienv naaiv jangx gorngv orn-lorqc zoux jaax hnangv yiem mbuo zinh ndaangc dongh siang deix nor ninh mbuo duqv maaih orqc, yiem Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac orqc, mv baac dongh wuov baan naaiv jiex mv nangc maaih qangx. Mv baac mbuo jangx taux gorngv yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo laengz ngaengc waac gunv baengh orn, orn-lorqc fai siouc kouv, maaih baengc tongx mbuo hnangv nor. Mbuo yaac nyungc diev, mbuo yaac kaux sienx fim, mbuo yaac kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh bun qaqv mbuo oc. Yie sienx gorngv mbuo doix-doix oc, mbuo dorng jaa daaih nyungc dunh yunh nzengc, mbuo maaih fin-saeng, fin-saeng gorngv nor mbuo maaih la'nyauv, mbuo maaih kouv naanc yiem mbuo nyei ziangh maengc, yiem mbuo nyei hmuangv nyei mbu'ndongx, mbuo nyei hmuangv doic mv baac bun ih muonz mbuo mv dungx jangx taux deix oc. Weic zuqc mbuo mv jangx taux deix, weic zuqc ih muonz se lengc jeiv nyei muonz. Mbuo jangx taux longx nyei, longx nyei, mbuo jangx taux saauv daaih Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei hmuangv nyei maengc, za'gengh ndongc haaix nyei longx oc. So mbuo haih jangx taux Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc nor, yiem hmuangv nyei maengc nor, mbuo haih ceix mbuo ganh nyei hmuangv borqc daaih, ceix mbuo hmuangv doic borqc daaih, longx faaux. Ninh mbuo gorngv, yie ganh oc, hnangv fin-saeng gorngv, mv gunv fin-saeng benx, hnangv fin-saeng njaaux naaiv ih hnoi, fin-saeng gorngv mv gunv ninh benx fin-saeng mv baac fih hnangv nyei, ninh yaac maaih maux nyei dorngx, yaac haih maaih nzunc baav haih fingx jauv jaax oc. Fih hnangv nyei mbuo doix-doix yaac fih hnangv, yie ganh mv baac fih hnangv nyei. Fih hnangv nyei. Yie mbuo i hmuangv dorng jaa daaih longx nyei lorqc, zungv daaih benx fu'jueiv oc, fu'jueiv mienh dorng jaa daaih zungv maaih fu'jueiv aqv, benx die benx maa mv baac corc fu'jueiv mienh hnangv. Mbuo hiuv nyei se dorn se yie naaic, yie mbuo dorng jaa bieqc norm hnaangx, ih zanc norm hnaangx Nziex mbuo zungv daaih duqv div naaic mv zeiz saah? Mv baac gengh zeiz nyei. Se gorngv caux yie dorng jaa duqv 27 hnyangx, yie mbuo yaac benx ong mi'aqv. Ong mi'aqv. Benx ong mi'aqv. Yie yaac baengc, yie yaac njang oc. Hnangv nor yie mbuo hnamv baac dorng jaa nyei faix faix nyei, yie mbuo longc nyei dorng jaa daaih lauh aqv. Yie mbuo haih yiem duqv taux norm hnoi se mienh muoz-doic gorngv za'gengh weic zuqc nyei en zingh hnangv oc. Dorng jaa ziangh hoc naaic zuqc nyei ziangh hoc, yie oix nyei caux ninh oix nyei mv hnangv oc. Yie naaiv jienh mingh tiux nyanc ga'naaiv lorqc haaix, taux ziangh hoc dingh gong nor oix mingh nyanc ga'naaiv haaix, mv nangc mingh leiz taux gorngv doic oc. Ih zanc maaih jueiv laanh nzengc ninh ziqc doz gauh camv, yie laanh nzengc mingh zioux oc. Nor mingh nyanc ga'naaiv haaix nor mv nangc tengx ninh nor, ih zanc yie zieqv duqv yie ei dorngx haaix yie longx, yie mbuo yie hnamv yie maengc. Nor bun nyei sai-doix, yie hnamv wuov dauh zorng-mbenc ninh nyei ziangh maengc ndaangc oc. Ih zanc yie dorng jaa zuqc ninh naaic ninh sienx Tin-Hungh lorqc, yie nyei sai-doix ninh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo yaac zaangc mienv oc. Yie mingh buangh zuqc ninh mbuo nor, ziangh hoc naaic ninh mbuo mienh haiz mv nangc haiz eix oc. Mbuo se mienh nor mbuo buangh zuqc ninh mbuo zaangc mienv nor, mbuo zuqc mienh haiz mv nangc eix, mv nangc eix, mv baac se laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun yie mbuo haih duqv buangh buangh daaih lorqc, yie mbuo haih duqv dorng jaa daaih, mienh duqv dorng jaa daaih lorqc. Yiem ninh, yiem yie longc jienv ninh bieqc nyei biauv daaih lorqc, yiem ninh ganh bieqc nyei kaux Ziouv Yesu nor, yie ganh zipv Ziouv Yesu yiem ninh ziangh maengc oc. Yiem naaic daaih yie buatc Tin-Hungh goiv ninh nyei eix leiz, goiv ninh fiem-fingx daaih benx yietc dauh kungx sieqv dorn, dongh yie zungv hnamv zaaic nyei dauh sieqv dorn oc. Hnangv nor, yie za'gengh laengz zingh Tin-Hungh weic yie cai-doix weic yie hnamv, yie mbuo dorng jaa hnangv yie gorngv nor, duqv 27 hnyangx nor hlaax oc. Yie mbuo maaih biei dauh fu'jueiv. Yie fu'jueiv naaic zungv benx domh mienh aqv. Yie fu'jueiv nyei sieqv, i dauh sieqv, i dauh dorn, dongh hlo jiex dauh zungv duqv 27 hnyangx aqv. Nor yie maaih i dauh sieqv, i dauh dorn, yie hlo jiex dauh dorn se duqv 17 hnyangx, dauh duqv 17 hnyangx nor, za'gengh Tin-Hungh nyei en oc. Zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nyei. Mbuo i hmuangv gorngv mbuo maiv Tin-Hungh nyei en fai mbuo mv gamh nziex Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo zungv caeqv doic lauh aqv. Mv baac mbuo maaih Tin-Hungh nyei en ziex jienv mbuo, mbuo gamh nziex Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei za'eix gapv i hmuangv, mv zeiz caeqv i hmuangv. Hnangv naaic nor mbuo oix zoux horpc Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo hnangv gunv mbuo buangh nzunc baav mbuo buangh fin-saeng, mv bieqc hnyouv jaax doic, mbuo zuqc kaux Ziouv Tin-Hungh oc. Laanh zaqv daaih jiex daaih daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv tengx, mbuo ziouc haih jiex duqv ih jaax hnoi nyei hmuangv doic nyei jauv caeqv orn ninh za'gengh camv gorngv bun mbuo sou daaih. Yie hnamv daaih gorngv yiem naaiv Taiv-Guoqv caux Meiv-Guoqv mbuo hnamv nyei oc, zanc naaiv mbuo dorng jaa, oix dorng jaa nzengc-nzengc juangc jienv dorngx yiem, gorngv benx i hmuangv juangc jienv dorngx yiem aqv. Hnangv yie zoux nyei jauv meih mv eix nor, meih zoux nyei jauv mv eix yie. Hnangv nor mbuo gorngv hnangv nor naaic, mv dorng jaa daaih meih mingh meih nyei, yie mingh nyei oc. Nor maaih camv haic. Nor gengh korv-fiqv haic wuov, dongh wuov mv duqv Tin-Hungh nyei hnamv nyei ziangh maengc fai mv gunv Tin-Hungh zoux Ziouv, gunv hnangv fin-saeng gorngv nor oc, yie gunv Tin-Hungh zoux Ziouv yiem nyei maengc. Hnangv mbuo gamh nziex Tin-Hungh nor, mbuo taaih ninh. Fih hnangv nyei mbuo laanh taaih laanh ninh hmuangv nor, ninh ganh zoux faix oc. Mbuo jangx dorn yaac mv zeiz zoux mbuo sieqv dorn nyei ziouv. Ging-Sou gorngv nor, sieqv dorn yaac mv zeiz zoux mbuo jangx dorn nyei ziouv nor, mbuo fih mbaengc fih ndongc nyei oc. Hnangv nor se gorngv yiem Meiv Guoqv nor, ninh mbuo leiz gengh baengh haic, baengh baengh nzengc oc. Benx m'jangc benx m'sieqv baengh baengh nzengc. Ih zanc sorc wuov m'sieqv dorn sorc, liuz leiz sorc aengx gauh hlo diqv dien m'jangc dorn. Hnangv nor, meih mingh saanx nor oc, hnangv meih gorngv i hmuangv meih bun nqoi nor, meih mingh saanx nor, haaix dauh ninh mbuo saanx paaiv nor daaih, m'sieqv dorn duqv 70% fai 60%, m'jangc dorn duqv 50% hnangv nor oc. Zoux biei gouv fai juqv gouv, yietc baeqv gouv, m'sieqv dorn duqv juqv gouv, mbuo m'jangc dorn duqv biei gouv hnangv nor. Se baamh gen nyei oc, caeqv gaax nyei jauv daic bun Tin-Hungh naaic, dorng jaa ceix mbuo daaih gapv doic ninh caeqv mbuo. Zeiz nyei, zeiz nyei. Hnangv naaiv lengc jeiv mbuo cingx daaih bieqc taux naaiv norm wuic hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv, se benx mbuo nyei wuic haaix dauh, se benx dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv weic mbuo nyei hmuangv doic, weic ceix mbuo nyei hmuangv doic gorn-ndoqv wuonv, se yiem Ging-Sou, yiem Tin-Hungh, liuz mbuo ziouc maiv haih caeqv doic, maiv haih caeqv nqoi doic aqv. Naaiv za'gengh Tin-Hungh a'hneiv haic wuov nyungc nyei za'eix. Za'gengh wuov, yie tov wuov mienh muoz-doic dongh gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, tov Tin-Hungh ganh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mv dungx ngaengc hnangv fin-saeng, fiuv fin-saeng gorngv mv dungx ngaengc oc, mv dungx ngaengc Singx Lingh nyei gox taux mbuo nyei ziangh maengc. Nziex dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo daaih naaiv, zuqc mv zeiz gorngv zuqc bouc daaih naaiv oc, mienh muoz-doic, mv zeiz gorngv zuqc bouc mbuo daaih taux naaiv. Za'gengh taux ninh nyei za'eix, ninh nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv Tin-Hungh. Gunv haaix nyungc mbuo zoux, haaix nyungc se gorngv oix zuqc maaih gorn-ndoqv wuov, mbuo dorng jaa dingc jeiv nyei zuqc maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu Giduc, oix maaih gorn-ndoqv jiex seix. Hnangv nor mbuo gorngv duqv ndaauv deix jiex naaiv nor mbuo mangc caux mbuo youz gorngv deix dien, mbuo maiv baac wuom cin-maanc duqv gaengh hopv oc. Daaih taux bieqc daaih, o, zueiz gorx haiz jaang nqaatv, gorngv gorngv waac jaang nqaatv zorqv sorqv nqaai nzengc mi'aqv. Aav dangh taux yie mbuo ziangh hoc bun sorqv nor maiv sorqv. Duqv gaengh sorqv oc, maiv baac wuom zuov ndaangc, liouh jienv, liouh jienv ndaangc oc, maiv baac wuom. Hnangv mbuo jaang nqaatv nor, wuom naaic gunv hopv nyei oc. Wuom naaic mbuo hopv nor daaih janx dorh daaih jaa bun, jaa bun oc. Mv baac mv baac wuom naaic tov zuov jienv, zuov jienv daaih mbuo bieqc nzoih daaih mbuo mangc, yie mbuo mbuox mbuo box mengh taux gorngv heuc ninh mbuo hopv, aav zanc hopv oc. Dangh yaac maaih box taux wuov eix leiz gorngv taux biangh caux wuov zouc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Duqv gaengh bun doic oc, biangh m'jangc dorn fai gox nanv jienv, fai an jienv dieh, lorngx jienv dieh liuz, zoqc m'sieqv dorn nanv jienv fai lorngx jienv dieh, aav dangh taux ziangh hoc yie mbuo maaih maanc orqc, mangc gaax bun ninh mbuo hnangv haaix nor zoux. Mv baac hitv jiez gorn buangv jienv daaih, mbuo buangv jienv daaih orqc, aav lamh nzengc aqv, aav lamh nzengc. Aav dangh mbuo jiez gorn yietv nzoih liuz, mbuo tov fin-saeng mbuo daaih daux gaux liuz, mangc gaax haaix dauh fin-saeng nor, mbuo tov. Tov wuov Canada dauh fin-saeng, mbuo nzoih orqc, fai mbuo fin-saeng aac, Canada wuov. Gaengh bieqc mv baac haih jiex nor, mbenc jienv aav dangh yie mbuo yietc zungv mienh bieqc nzoih nor, yie mbuo tov meih daaih daux gaux. Hnangv naaiv nor liuz, aav dangh yietv daux gaux liuz nor, ninh mbuo zorqv lai-hnaangx daaih njiec dieh bun mbuo. Mbuo nyanc jienv ziangh hoc nor, mbuo zorqv lai-hnaangx mbuo nyanc, mbuo mv maaih duqv kuav oc, mv kuav oc, mv maaih ziangh hoc nyei. Jiex tong haaix, mv maaih ziex nyungc program hnangv jangx youz gorngv nor, mbuo maaih lengc jeiv, mbuo maaih zingh jiex, mbuo maaih dongh eix fai dauh gorngv deix nyungc fai orqc, mbuo ziangh hoc naaic, mbuo faaux daaih nor, mbuo ziangh maengc, zorng-mbenc mbuo nyei ziangh maengc, cai doic nyei ziangh maengc. Gorngv taux dien lai-hnaangx nzunc baav naaic, janx nyei eix leiz naaic mv nangc hnangv mbuo mienh eix leiz. Mbuo mienh eix leiz naaic yietc nzunc biei nyungc lai mbuo yietc nzunc jiex daaih. Mbuo manc-manc yietc jauv nyanc, mv baac janx nzunc baav mbuo dorh yietc nyungc daaih, manc dorh yietc nyungc daaih, mangc gaax orqc, mangc gaax daaih ninh mbuo hnangv haaix nor mbenc daaih. Se ih muonz mbuo maaih biei nyungc lai, mbenc jienv biei nyungc lai, mv baac haaix nyungc haaix nyungc haaix nyungc nor, dangh daaih taux ninh mbuo seuc nor mbuo hiuv aqv. Duqv jiu tong mbuox ninh mbuo, lengc jeiv nyei hnangv hnangv nor, mbenc longx deix mbuo nyei hnangv naaiv nor. Aengx gorngv dien taux wuov, cing-nzengc nyei jauv oc, wuov yiem naaiv dieh nor, dangh mbuo dorh bienh fai lai-hnaangx daaih naaiv jienv nor, jangx jienv wuov mbuo dorh lai-hnaangx daaih nor, mbuo dorh norm gen an wuov oc. Tov mbuo longc norm gen naaic hnamv daaih an mbuo nyei bienh oc. Tov mbuo longc, mbuo longc mbuo dapv nzuih norm gen naaic, mbuo hnamv mbuo bieqc maiv longc dapv naaic, zuqc hnangv nor mbuo camv haic. An jienv dieh, an jienv gen naaic, nzormc hlai nor mbuo longc norm gen naaic, yie naaic nzormc hlai naaic hnamv daaih an mbuo nyei mbu'ndongx gen nor oc. Mbu'ndongx gen wuov, nor mbuo nzoih. Janx-Taiv waac ninh mbuo heuc ช้อนกลาง ช้อนกลาง. America nor heuc mbuo naaic ninh mbuo maaih America serving spoon. Mbuo longc ช้อนกลาง oc, ช้อนกลาง daaih ndamv daaih an mbuo zorngc mbuo ndamv nyanc. Hnangv naaiv nor mbuo zorngc mienh camv mbuo oc. Lengc jeiv nyungc siang nyei hnangv naaiv nor oc. Haiz weic hnangv gorngv goux laanh nziex nzunc baav mbuo haih maaih, nzunc baav baengc haih nziex laanh, butv hlaax yaac haih nziex doic haic. Hnangv yie daaih butv hlaax duqv i norm leiz-baaix weic zuqc mv daaih gaengh daaih wuov oc, butv deix hlaax yaac mv haih longx, nyanc deix ndie gauh longx deix nor, nduov aengx butv jiex daaih nduov yie zungv taux ndau wuov maiv jienv wuov zuqc dingc baav ndie mingh buangh mbuoqc nyei. Nor nduov dingc baav ndie la'haic nor yie butv hlaax nor yie mv oix dorh nyei gen yie dapv nzuih aengx dorh mingh nzangv wuov nor, jiex ganh dauh nor, jangx jienv mbuo longc wuov norm gen nor gorngv nor ช้อนกลาง ช้อนกลาง ok. Gorngv Janx-Taiv waac ช้อนกลาง. Ok, hnamv daaih ih zanc oc, bieqc camv jienv daaih, camv jienv daaih, aav lamh gorngv aqv, aav lamh gorngv mbuo nyei dieh, aav lamh gorngv mbuo nyei sou hngongx aqv. Oc, hnangv naaiv nor. Mbuo laengz zingh deix janx. Gorngv a'jang gorngv taux nzengc nzunc baav, maaih dauh dauh yiem nor, daanh sin mienh caux fu'jueiv nor lorqc. Daanh sin mienh caux fu'jueiv, gov mingh ndau jienv maengx norm biauv wuov oc, ninh mbuo mbenc ziangx daaih hnyangx yiem wuov bun ninh mbuo nyei cuotv zuiz camv haic aqv, weic zuqc naaiv se benx cai-doix nyei oc, hnangv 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 nor, zuqc maaih doix nyei yiem naaiv, maaih m'jangc maaih sieqv, maaih nqox maaih auv, hnangv mbuo duqv dorh daaih nor, fai mv haih dorh daaih nor, ninh mbuo tov meih mbuo mingh yiem wuov ndau norm biauv wuov, ninh mbuo mbenc ziangx daaih hnyangx bun ninh mbuo nyei oc. Za'gengh tov zuqc ziqc zuiz mv dungx guangc zuiz bun, mv hnamv nyei haiz jiex oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun mbuo hnangv mv maaih cai, ceix fuqv bun mbuo maaih cai oc. Weic yie gorngv taux laengz zingh hnamv deix janx oc. Yie caux fiem jienv dien gorngv mbuo mbenc naaiv hnyangx nyei naaiv nor, norm dorngx naaiv yiem zuqc naaiv lorqc, dangh ninh mbuo aengx koi hnyangx nor, maaih deix mienh yiem huaav nor muangx haiz oc. Yiem zuqc lengh nor, mv baac deix janx za'gengh hnyouv ndaauv nyei, za'gengh maaih za'eix gorngv bun mbuo mbenc nzoih yiem naaiv, norm yiem naaiv gorngv nor, dauh dauh Zeiz nyei, zeiz nyei, mbuo yaac buatc nzoih doic nzengc, yie buatc meih, meih buatc yie, liuz mbuo maaih hnyouv mbuo juangc jienv yietc kang yietc kang taaih jienv mingh. Mbuo yietc zungv yaac yiem zunv nzengc zueih gorx. Yie mbuo faaux naaiv daaih mangc njiec za'gengh zueih gorx. Naaiv daaih nor, dieh yaac nzueic oc, meih mbuo yaac zorng zunv duqv nzueic gorx. Make up lorqc haac. Zeiz nyei, zeiz nyei, gengh nzueic faaux. Maaih deix nziex lorz mv buatc ganh nyei auv, yaav nyei auv yiem haaix lorqc. Orv, mangc gaax dauh gux yiem dauh nyei. Ih hnoi dauh gux mv zeiz dauh gux, benx wuov dauh sieqv mingh, lorz mv buatc mangc. Naaiv nor mbuo gengh nzunc baav naaiv gengh maaih deix naaic zorng, maaih dauh dorc nor, nzunc baav gorngv taux mbuo zorng duqv longx naaic gengh nzueic gorngv fungc liemh zeih ziangx mv duqv nyungc nyei aqv. Naaiv nor, ih muonz nor hnangv daaih jiex dauh nzueic faaux. Mv baac hitv muonz gorngv mingh nzuonx biauv, nzuonx mbuo horngc nzaaux baac sin daaih dongh wuov norm wuov dauh gux lorqc hmien nyauv nyauv lorqc loz nzuonx daaih loz nduov mbuo dangh baav. Baac se gorngv jienv oc, hiuv duqv gorngv mbuo hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo longc doic daaih lauh nor oc, mbuo nyei fangx tiuv, mbuo nyei singx tiuv, mv baac mbuo nyei hnyouv zuqc jienv taux. Yie caux nyei sai-gorx dorng jaa naaiv lauh oc, wuov zanc nor dorng jaa ziangh hoc naaic mbuo maaih fu'jueiv nor mbuo nzengc ziux gorx fu'jueiv oc. Fu'jueiv mingh haaix nor mbuo zuqc dorh ninh mbuo mingh sou fai mingh nziaauc fai mv zoux mv yaac mbuo mbenc daaih nor, zuqc maaih fu'jueiv caux jienv. Hnangv nor fu'jueiv hlo daaih nor, zuqc mbuo ganh i dauh hnangv nor, maaih ziangh hoc longx gorx oc. Hnangv nor yie mbuo daaih ih zanc naaiv yie mbuo gaax yie mbuo yiem 40 lengh deix dorngx nor, mbuo za'gengh haiz hnamv gorx doic gauh camv faaux camv jiex, weic zuqc ih zanc mv nangc maaih fu'jueiv daaih la'jauv nyei ziangh maengc oc. Kungx ninh ganh caux yie nor, yie mbuo mingh haaix yie mbuo mbenc, buo hlaax nor yie mbuo mbenc yietc norm, i hnoi daaih nor yie mbuo mingh nziaauc, zuqc mingh nyei weic zuqc mbuo yiem biauv zoux gong kouv oc, hnoi mbuo zoux gong mbuo uix dungz uix jai, zoux gong se yie mbuo zuqc uix dungz uix jai, mv baac daaih zoux gong nyei oc. Mbuo naaiv se mingh daaih uix dungz uix jai fai zoux gong kouv nyei, mbuo zuqc lorz ziangh hoc mingh nziaauc. Hnangv nor mbuo daaih naaiv naaiv, gorngv mbuo mv dungx jangx taux biauv nyei gong oc. Mbuo zuqc tengx duqv mbuo lorqc, jangx taux yaac hnangv nor, zoux mv dungx jangx taux biauv nyei gong, mv dungx jangx taux dungz jai nzengc fai oc. Yiem norm ziangh hoc, yiem norm ziangh hoc naaiv nziex mv haih maaih oc. Mbuo maiv hiuv. Norm ziangh hoc bun mbuo za'gengh lengc jeiv nyei caux mbuo cai-doix, caux mbuo yietc zungv jiu tong, orn-lorqc nyei zipv norm ziangh hoc, ih zanc norm ziangh hoc, mbuo zuqc lorz qangx mingh nziaauc nyei oc. Yie mbuo naaiv yie mbuo fin-saeng yiem baav njaaux taux gorngv, meih mv haih dorh meih sai-gorx mingh haaix ndau yaac mv benx duqv. Hnangv meih dorh jienv ninh yangh jauv taux la'maeng lorz norm dorngx laangh nyei zueiz wuov butv baac nziaauc, yaac longx nyei ziangh hoc. Yaac njaaux nor, yie muonz naaic, muonz muonz naaic, muonz muonz naaic, wuov fin-saeng njaaux nor, oix mbuo sai-gorx longx faaux nor, bun ziangh hoc doic. Ndaangc mbuo bueix njormh naaic, mv dungx gorngv cuotv buoz-zaux daaih bueix njormh benx naaic njormh naaic. Bun ziangh hoc mbuo za'gengh ih hnoi nyei meih nyei, meih hnoi hnangv nor, ih hnoi meih zoux gong kouv haic nyei, maaih tengx duqv nyei. Mbuo daaih koi hnyouv mbuo daaih, zuqc longc haaix lauh, 10 นาที oc, fai 10, fai 15 buo daaih dorngx nor, yie tov daaih caux daaih. nor ninh zoux gong fai naaic nyauv fai oc, daaih zoux daaih daux gaux daaih nor naaic ninh hnyouv. O, longx haic. Yie naaic jienv benx dorng siemv haic nyei mienh, jienv faaux coux ndaengc ndaengc jorm nyei, naaiv yaac zoux jiuv deix, yaac ninh mbuo yiem wuov hlang dieh wuov. Longx deix ziangh hoc gorngv waac naaic. Nzunc baav gorngv mbuo maiv nyungc gorngv, mbuo muangx ninh gorngv naaic, ninh mbuo yaac a'hneiv zeiz nyei. Ninh mbuo gorngv zeiz nyei. Dongh naaic nor mbuo dorng jaa dingc dorng duqv lauh aqv oc. Zeiz nyei lorqc, zeiz nyei lorqc. Mbuo gorngv naaic zuqc aqv. Hnangv daaih bieqc aav lamh nzengc fai mangc daaih oc, mbuo aav lamh nzengc maaih jaa nyei mienh mbuo bieqc oc. Hnyouv sie fai, mienh muoz-doic, hnyouv sie fai? Gengh sie oc, weic zuqc cingx mbuo mbenc naaiv hnaangx camv gorngv bun mbuo gengh se nyanc duqv hnyouv, nyanc duqv zuqc, se maaih maanc cuotv, maaih maanc cuotv daaih hnangv haaix. Mv baac daan sin nyei mienh nor mbuo tov zuiz nor, tov zuiz zuiz, mbuo mbenc, mbuo yiem wuov maengx, mbenc deix dien, se tov zuiz. Mangc daaih aav lamh nzengc, aav lamh nzengc oc. Youz yie gengh oix laengz zingh meih caux yie mbuo nyei benx gong mienh, mbuo yiem bung benx yie mbuo nyei zaux, benx yie mbuo nyei zaux oc. Yie mbuo dongh mbuo Tin-Hungh nyei ziangh hoc mv buangh doic, mv baac mbuo Skype fai mangc video oc. Zeiz nyei, zeiz nyei. Zeiz nyei, maaih zeiz nyei, maaih ziex dauh fin-saeng tengx jienv mbenc gong. Yaac meih laengz zingh yie mbuo, yie mbuo nor gauh zuqc laengz zingh meih mbuo mbenc gong mienh yiem Meiv Guoqv yie guanh haiz gorngv oix zuqc lorz zinh nyaanh tov nyei, oix zuqc mingh maaic gong, oix zuqc mingh gaeqv biouv, oix zuqc mingh borqv bietv, zuqc borqv bietv zinh daaih maaic, yaac maaih nyei. Oc, zoux gong kov nzengc. Yie hnamv daaih aav dangh gorx-jeiv lengc maaih deix video bungx mbuo mangc hnangv muonz fei. O, gorngv taux video, ih muonz hnangv jangx gorngv mbuo qiemx zuqc projector nyei mbuo. Wuov deix mbuo nyei jor ndau maaih nyei, ninh mbuo nyei jor maaih ndau, mv baac yie mv hiuv duqv gorngv ih muonz maaih deix haaix nyungc ziux fai ziux yiem ndau yiem. Ok, ok. Hnangv naaic nor, ok, gorngv oix ziux deix fangx gorngv wuov, mv zeiz ziux daaih, ga'zien gorngv mv zeiz ziux daaih weic seix liuz, mv baac ziux daaih gorngv bun mbuo za'gengh hiuv gorngv yie mbuo bung naaic laaic gorngv Meiv Guoqv mienh naaic njien-youh haic aqv nor, zaeng buoz ziouc duqv nyaanh daaih nor aqv. Mv zeiz, mv baac oix za'gengh buatc gorngv meih mbuo mv zeiz gorngv zaeng buoz ziouc duqv nyaanh, yaac oix zuqc mingh zoux gong kouv nyei. Hnangv naaic nor. Mbuo gorngv mbuo maaih ziex guanh mbuo maaic ga'naaiv oc, jiu-baang mbuo, meih maaih hnyouv meih qiemx longc wuov meih dorh daaih yiem jiu-baang dorngx, yiem wuov maaic dorngh wuov, mbuo dorh daaih maiv duqv nyienc wuov, maaic deix ga'naaiv daaih dorngh deix nyaanh daaih morpc bieqc naaiv gunc. Za'gengh zoux duqv maaih nyei oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv a'ndorm wuov, da'fih fin-saeng gorngv nor, mv zeiz gorngv dorh daaih ceng fai gorngv longx mengh dauh, mv baac za'gengh weic zuqc nyei hnamv, oix bun mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv nyei za'gengh duqv nzengc nyei hnamv nor, daaih taux yaac za'gengh baengh orn nyei, daaih taux yaac oix yie kuv nyei mbuo maengc goiv yienc, mbuo loz nyei loz-maengc, mbuo oix zuqc goiv yienc nyei yiem norm wuic aqv, naaiv benx duqv maaih. Hnangv naaic nor za'gengh laengz jeiv nyei zungv haiz deix fienx oc, maaih gorx-jeiv naaiv gorngv niouv cie mingh wuov leiz-baaix dorngh maaic gorngv ga'naaiv nzuonx maengx aqv, dingc jienv wuov fai naeng, maaih jaax cie nqa'haav daaih fuoqv daaih nor oc. Zungv siangx, jangx gorngv mbuo longc sa'longc mingh zanc zuqc dorngx famv, zorqv zuqc bieqc hopv morz. Ninh mbuo jiex huaav bung ninh gengh longc qangx longc hnyouv maaih Tin-Hungh hnamv ninh mbuo liuz, ninh mbuo aengx oix dorh naaiv nyungc hnamv daaih taan taux mbuo. Naaiv za'gengh benx Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv za'gengh benx lengc jeiv haic nyei qangx oc. Mbuo caux ninh mbuo fiev duqv doic oc. Mbuo caux ninh mbuo mv zeiz juangc die juangc maa oc, mv baac ninh mbuo mbenc jienv naaiv nyungc hnamv siouc kouv zoux gong lorz zinh lorz nyaanh weic bun mbuo yietc zungv duqv bieqc naaiv norm wuic oc. Hnangv naaic nor, hnangv yie gorngv naaic gorngv deix dien, mbuo bieqc naaiv norm wuic yietc doix mienh i hmuangv naaic oix zuqc longc 4000 baatv weic yietc zungv gong, weic yietc zungv nyanc hopv, yietc zungv bueix. Mv baac mbuo ndortv 1000 baatv, wuov deix 3000 baatv yiem haaix daaih? Se dongh ninh mbuo mingh zoux gong duqv daaih nyei wuov deix zinh nyaanh. Hnangv naaic nor ninh mbuo njiec buonv se oix bun meih mbuo hmuangv doic duqv ceix wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc, bun meih mbuo duqv sienx fim nyei jaa camv jienv gaax. Ga'suv hnangv jangx nzengc nyei fai? Nqa'haav buatc daaih nzengc aqv orqc. Ok, nzengc mi'aqv. Hnangv nor nor mbuo jiez gorn nor mbuo, wuov, mbuo bun nor wuov zoux biangh ndaangc orqc. Wuov daaih ei ga'suv mbenc jienv daaih. Mbuo hnangv nor zoux ndaangc mangc nyei orqc. Ok. Hnangv nor nor, tov meih mbuo lomh nzoih souv jiez sin. Souv jiez sin daaih. Jangx jienv, jangx dorn, nanv jienv biangh ndaangc orqc. Hnangv nor nanv jienv biangh. Mbuo nyei cai-doix nanv jienv zoux. Maaih nyuoqc eix leiz, biangh maaih nyuoqc eix leiz. Se benx hnangv jangx gorngv dongh beiv taux hnamv sieqv dorn oix nyei jauv, ndorpc gu laangc naaic se hnamv nyei, ninh gorngv hnamv nyei biangh maaih nyungc eix leiz haic. Meih mbuo mangc yie mbuo zoux nyungc zeiv. Ok. Liuz zoqc ni? Zoqc maaih eix leiz se zoqc naaic yietc diuh naaic mbuo njapv, mbuo njapv duqv ga'naaiv nyanc nyei fai? Maiv zoux jiex zeiz baav nor mv duqv nyanc oc. Zuqc njapv daaih hnaangx nor zuqc maaih i sung oc, i diuh. I diuh benx yietc sung. Hnangv nor naaic mbuo benx cai-doix mbuo gapv daaih naaic wuov zanc meih ganh yie bung daaih, wuov dauh yie bung daaih, mbuo taux ndaauh gapv jienv doic. Fin-saeng njaaux mbuo gorngv i dauh benx yietc dauh, norm hnyouv. Hnangv nor, zoqc jangx taux diuh hnoi mbuo maaih fin-saeng maaih hitv la'nyauv jangx taux diuh zoqc wuov oc. Hnangv meih maeqv daaih bun meih cai-doix, meih mv nanv nor mbuo i dauh mv haih njapv duqv nyanc aqv. Dorh daaih gapv jienv doic wuov, mbuo sai njapv duqv ga'naaiv nyanc. Hnangv nor oc, benx mbuo i dauh nyei gapv daaih benx yietc dauh. Maaih naaiv nyungc eix leiz gengh ndo haic, yaac lengc jeiv beiv taux i hmuangv nor gengh ndo haic. Mbuo i hmuangv naaic bun nqoi nor hnangv wuov sung zoqc nor oc. Zoqc cuotv nyungc naaic mingh baeqv guangc yaac mv maaih jaax-zinh aqv. Hnangv naaic nor mv baac gorngv mbuo i hmuangv mv caaiv nqoi doic yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo za'gengh maaih jaax-zinh haic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaic nor. Mbuo m'jangc dorn, us guys, right? M'jangc dorn. M'jangc dorn oc, mbuo bun diuh ziangh mbuo nyei cai-doix, mv baac huin jienv oc, mv zeiz gorngv hnangv nor oc. Mbuo cunv dorngc ganh dauh oc, mbuo mangc jienv, mangc jienv gorngv, norm biangh naaiv, mbuo nyei cai-doix ndongc naaiv nyei nzueic, naaiv nyei nzueic, ndongc naaiv biangh nzueic, norm daaih bun ninh. Mbuo bun nor mbuo gorngv, meih gauh nzueic jiex norm biangh oc. Gorngv ndongc naaiv norm biangh nzueic nor, nziex buangv hnyouv, buangv hnyouv oc. Meih gauh nzueic jiex norm biangh yie bun meih. Liuz yaac gorngv oc, meih yietc liuz mv haih nyauc hnangv norm biangh weic zuqc ninh benx jiu biangh, yietc liuz mv haih nyauc. Hnangv nor mbuo m'jangc dorn oc, mbuo m'jangc dorn bun mbuo cai-doix huin jienv hmien mangc jienv ninh gorngv, naaiv norm biangh yie oix bun meih, meih gauh nzueic jiex naaiv norm biangh. Mbuo zoux deix zoux loh. Naaiv norm biangh. Naaiv norm biangh nzueic jiex, yie bun meih dongh yie hnamv jiex nyei wuov dauh sieqv dorn. Zoux yie yietc liuz, sieqv dorn, yie yietc liuz hnangv naaiv sung zoqc nor, juangc jienv doic hnangv hleix caux hlaax maiv haih bun nqoi doic. Mbuo i hmuangv. Ok aqv. Ok. Mbuo naaiv sung zoqc, mbuo i dauh oix hnangv naaiv sung zoqc gapv benx yietc sung, yietc liuz maiv leih nqoi. Auv mbuoqc gox. Mbuo i dauh yietc liuz, camv jienv doic bun liuz, camv jienv doic hnangv naaiv sung zoqc nor naaiv jienv doic. Haaix dauh dauh mv camv nor, hnangv mbuo hiuv oc, heuc fin-saeng mingh liuc leiz mbuo. Naaiv deix camv jienv naaiv. O, camv jienv. Camv jienv doic. Ninh mbuo gorngv oix benx yietc sung zoqc, yietc liuz maiv leih nqoi. Tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo yietc liuz hnangv naaiv sung zoqc maiv leih nqoi. Ok, hnangv nor mbuo tov fin-saeng baac daaih. Wuov cingx bun fin-saeng oc, tov faaux daaih daux gaux. Mbuo weic nyanc hopv oc, weic nyanc hopv mbuo daaih bun ih janx, ih janx dorh daaih mbenc mbuo. Zoux se camv jienv duqv gaengh bungx orv. Zoqc ninh zungv bungx nyei, mbuo bungx naaiv. Daux gaux ziangx liuz dangh ninh mbuo, mbuo zueiz njiec liuz ninh mbuo dorh daaih hangx daaih suotv mbuo. Taaih mbuo gapv jienv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en, za'gengh bun yie mbuo wuov gunv yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm deic-bung, Ziouv yaac dorh yie mbuo daaih gapv zunv yiem naaiv duqv ih ziex hnoi naaiv za'gengh benx wuov longx haic nyei hnoi, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo mouz dauh baamh mienh, dongh yie mbuo mv haih zoux, mv baac Ziouv Tin-Hungh duqv bun yie mbuo haih zoux duqv naaiv norm, yaac haih koi duqv naaiv norm wuic jiex se weic zuqc Ziouv nyei en bun taux yie mbuo mouz dauh nyei maengc. Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo mouz dauh nyei maengc. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo yaac haih maaih mv donx hnangv hnamv bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, bun yie mbuo yietc liuz jangx jienv naaiv norm baeng ih muonz, dongh yie mbuo duqv nduov laanh, nduov hnamv laanh nyei, bun hnamv, bun laanh nyei se tov Ziouv Tin-Hungh ganh bun mouz norm nduov hmuangv doic, mouz norm cai-doix bun ninh mbuo haih jangx jienv ih muonz, dongh ninh mbuo nduov laengz waac bun doic nyei, bun ninh mbuo yietc liuz maaih naaiv nyungc hnamv, maiv haih caeqv cuotv liuz Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz nduov daic nyei qaqv caeqv zuqc ninh mbuo, mv baac ninh mbuo aengx haih duqv buangh doic yiem Ziouv nyei nza'hmien taux haaix laaix hnoi. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, bun yie mbuo ih muonz duqv gapv zunv yiem naaiv hnangv nor, nduov maaih mv donx hnaangx weic jangx taux Ziouv Tin-Hungh bun hnamv taux yie mbuo mouz dauh, liuz ih zanc yie mbuo baamh mienh aengx bun hnamv taan bun laanh yiem ih muonz. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo naaiv deix janx mbenc nyanc mbenc hopv bun taux yie mbuo mouz dauh duqv juangc jienv nyanc juangc jienv hopv. Tov Ziouv Tin-Hungh bun mv donx hnaangx cing-nzengc nyei, mv maaih haaix nyungc nduov nyanc liuz bun haaix dauh zorc guaix, mv baac nyanc liuz bun dauh dauh zungv maaih wangc siangx nyei yiem mouz norm nduov cai-doix oc. Zaangc Diex, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv donx hnaangx, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. โอเคนะครับ เสิร์ฟอาหารได้เลยครับผม Hnangv oc, ninh mbuo heuc mbuo jiex, mbuo maiv jiex lorqc, naaiv hnangv nzengc. Mbuo maaih maanc nyanc oc, mbuo seupv jienv hnaangx, maaih maanc muangx jienv nzung mingh. Liuz aav dangh mbuo nyanc duqv deix baav nor, aav dangh mbuo oix maaih zingh dingx waac oc, oix maaih nzung cenv, Yietv Naamh Mienh nyei nzung cenv, oix maaih ziex nyungc lengc jeiv nyei jauv dongh mbuo oix duqv yiem naaiv juangc jienv zoux yiem ih muonz oc. Hnangv naaiv nor mbuo gunv maaih maanc nyanc hnaangx oc. Liuz aav dangh haaix dauh dongh mbuo mbuox ninh yie oix zoux zingh dingx nor, taux nzung aav dangh yie heuc taux mbuo aqv oc. Mbuo zuiz wuov norm ga'naaiv naaiv nzengc muoc daaih bun mbuo ndongx oc. Mbuo daaih haih duqv muoc daaih ndongx jienv. Naaiv se benx ndie liuz mbuo koi daaih oc. Koi daaih benx wuov torngv mbuo la'hlopv nyei orqc, nyanc hnaangx fai sortv zuiz orqc, hnangv naaic nor. Mv baac mv zeiz wuov njuov oc, naaiv njuov daaih ziux. Naaiv mbuo sortv ndie nyei orqc, sortv ndie, ndie sortv ผ้ากันเปื้อน wuov nyungc orqc, sortv mbuo nyei nza'baeng longc zoux ทิชชู่ orqc, naaiv koi daaih dimc jienv mbuo nyei zaux gu'nguaaic orqc, hnangv naaic nor. Liuz mv baac dieh nyungc aengx tov jaa yietc nyungc, haaix nyungc yiem gu'nguaaic dieh nyanc duqv, hopv duqv mv baac maiv baac wuom cin-maanc mv gaengh hopv orqc, siou jienv oc, siou jienv oc. Aav dangh yie mbuo Taux ziangh hoc bun meih mbuo hopv, meih mbuo manc-manc hopv oc. Hnangv naaic nor, mbuo juangc dieh nyei mienh aqv, dangh mbuo juangc dieh nyei mienh buatc doic caux boc la'kuqv mingh zorqv hopv nor, mbuo mbuox ninh mbuo oc, mv gaengh hopv. Ok, hnangv naaic nor, hnangv daaih lai-hnaangx manc-manc daaih jienv daaih nor, mbuo manc-manc nyanc jienv mingh oc. Wuov janx yietc nzunc dorh yietc nzormc daaih, yietc bieqc daaih, yietc nzunc daaih nor, maaih nyanc zuov jienv oc, zuov jienv duqv dorh daaih oc. Duqv huaang, duqv huaang, o, duqv huaang. Naaiv hnangv hnamv dungx njaapc njaatv nyei nyanc, la'kuqv nzengc meih sai-doix haaix dauh meih oc. Tov bun mbuo oc, hnamv bun meih sai-doix, dongh meih hnamv wuov dauh, hnamv bun ninh nduov, zungv nyanc, maaih nyanc, gorngv deix waac lo haaix oc, gorngv deix waac haaix. Tin-Hungh nyei zien bun mbuo hiuv gorngv wuov hnaangx, mbuo naaic daaih nyanc hnaangx nyei mienh wuov aqv. Hnangv naaic nor hnaangx, gorngv hnaangx nzengc nor mbuo haih cuotv ga'nyiec mingh ndaangc, mv baac lai nor hnamv daaih liuz maiv jaa bun mbuo orqc. Hnangv naaic nor hnaangx haiz norm dieh nzengc nor mbuo cuotv ga'nyiec ndau oc, ninh mbuo hnangv caeng yiem ndau ga'nyiec, mbuo cuotv mingh ndaangc ninh mbuo nyei hnaangx duqv nyei oc. Haaix norm dieh nzengc mbuo ganh cuotv mingh orqc, wuov ndaangc jangx mbuo jiez gorn mingh wuov. Ih hitv ninh mbuo lai maaih biei nyungc oc, ninh mbuo njiec yietc nyungc yietc nyungc nyei orqc, da'nyeic nyungc ih zanc taux aqv orqc, liuz maanc zuotv da'faam nyungc, da'feix nyungc orqc, hnangv naaic nor. Maanc nyanc jienv mingh oc, nyanc nyanc jienv mingh. Dangh mbuo jiez gorn beuv naaic dien nor hnamv daaih mbuo maaih orqc, maaih nzung, maaih nzung-ndeic, maaih za'ginh waac. Ziouv Tin-Hungh, mbuo nyiemc hnaangx jangx naaiv cin-maanc duqv mbuo baac wuom oc. Baac wuom siou jienv nor, nzengc nyei. Cin-maanc jangx jienv oc. Baac wuom duqv gaengh duqv oc. Check, one, two, one, two. Hello. Check one, check two. Mienh muoz-doic mbuo maaih nyanc jienv mingh ndau wuov, dorh maaih dauh dorc nyei, yie mbuo se daaih nyei, lengc jeiv nyei taan deix zingh nyeic bun mbuo dauh duqv haiz oc. Mbuo duqv nyanc jienv mingh oc, nyanc jienv mingh nor mbuo muangx deix, muangx ninh gorngv ninh zingh nyeic oc. Nyei youz naaic, mbuo gorngv hnamv haic yie mbuo nor, mbuo za'naaic haaix maaiz duqv haaix nyungc suangx yaac mv hiuv bun mbuo daaih hoqc jienv. I gox nzengc mbuo jaax daaih mborqv jaax, zuqc fai daaih mangc jienv zunv oix caeqv doic aqv oc. Mv baac yie kaux wuonv Tin-Hungh, jiex qaqv nyei heuc jiu-baang gorx-youz muoz-doic daaih tengx yie daux gaux. Zoux gau 400 hnyangx oc, diev kouv gau liuz haih kungx zoux. Yie za'naaic nyei die yaac daic oc, liuz nor, wuov yie za'naaic jiex jiex haic, ninh gengh ba'laqc hemx gorx yie hnangv nor, yie biaux ninh ganh nyei dorn yiem. Yietc norm leiz-baaix liuz nzuonx hnoi yie yietc qaqv nyei longc jienv daux gaux, bueix jienv daux gaux, zei jienv nyanc hnaangx buo hnoi oc. Liuz yie zei jienv qaqv daux gaux, zoux gau ninh ganh youz biauv bueix gau, ninh gorngv, heuc yie nzuonx aqv, se ninh ganh hnangv ndoqc haic oc. Mbuo mienh naaic yietv goiv hnyouv nor, Saadaan biaux cuotv mingh ninh goiv hnyouv oc. Liuz nor nzuonx hnoi ninh ziouc bueix gau, ninh gorngv, mbuo buatc se nyei die, wuov fingx mienh benx nyei die nyei sin daaih mbuox ninh oc. Ninh gorngv, Cietv Weiv aac, se mbuo i hmuangv qaqv nzengc jaax oix bun nqoi doic. Weic haaix nyungc se dongh meih hopv jienv kuaaiv suangx naaic se cingx daaih zoux bun mbuo caeqv hmuangv doic aqv. Se meih kuaaiv suangx naaic duqv hoqc maah, zoi guangc maah nor oc. Liuz nzuonx hnoi ninh ziouc liemh zeih nyie daaih liuz nzuonx hnoi ziang naaic haiz kuaaiv suangx naaic zuei gau, ndiev duqv yietc deix. Nor ninh ziang naaic zorqv kuaaiv suangx horv daaih la'bapc tongv mi'aqv. Liuz horv daaih la'bapc tongv mingh, ninh ziouc hnyouv mau daaih liuz nzuonx hnoi ninh hemx yie oc, zunc yie liuz nzuonx hnoi naaic mienv naaic yiem jangc dorn nyei wuov sin hnyouv zoux cuotv naaic gengh doqc haic, ciouv haic. Zoux bun yie mbuo gengh mv baeqv orn yietc deix, jiu-baang muoz-doic yaac gengh mv njien-youh yietc deix haic. Kouv nyei oc, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei domh qaqv, Tin-Hungh nyei en hingh jiex maanc sic. Liuz nor yaac jiu-baang muoz-doic yietc zungv tengx jienv mbuo daux gaux ziex nzunc nyei, mv baac yie mbuo yaac mv hiuv duqv naaic. Liuz zoux gau yie ganh biaux mingh yiem nyei dorn nyei biauv yietc hlaax tinv naaic, yie gengh zei jienv nyanc hnaangx, jiex qaqv daux gaux gau cingx daaih Singx Lingh mbuox ninh gorngv dongh kuaaiv suangx naaic se zoux bun yie mbuo hmuangv doic, se haih caeqv yie mbuo hmuangv doic oc. Weic zuqc naaiv Saadaan ninh za'gengh maaih nyei. Weic zuqc naaic suangx naaic se maiv duqv janx dorh mingh zoux jiex mienv zoux haaix nyungc mv hiuv oc. Yie mbuo bieqc deic-bung daaih liuz, nyei youz mbuo maaiz daaih bun mbuo hoqc, yaac mv hiuv duqv nor zoux gau, aengx laaix kuaaiv suangx hnangv naaic liuz ninh zorqv gaengh guangc mingh liuz nzuonx hnoi ninh yaac goiv hnyouv daaih ninh hnyouv mau aqv, nyiemv jienv yie gorngv yie mv nzuonx aqv, maaih gengh hemx yie doqc haic, yie mv nzuonx aqv oc. Mv baac ninh za'gengh nyiemv jienv liuz aengx koi laangz zaangc jiu-baang doic aengx daaih tov heuc yie nzuonx oc. Weic zuqc Saadaan naaiv za'gengh henv haic, gengh maaih Saadaan nyei. Yie oix mbuox mbuo muoz-doic yietc zungv, mv gunv mingh taux haaix yaac baac, buatc janx nyei paqv lo haaix, haaix nyungc lo haaix naaic buatc nzueic, mv baac tov mbuo zunh nzaaux bieqc biauv oc. Naaic za'gengh zoux bun mbuo hmuangv doic za'gengh mv baeqv orn, za'gengh mv njien-youh. Wuov yie mbuo gengh laaix naaic Saadaan, Saadaan bieqc mbuo hmuangv doic mbu'ndongx. dongz naaic gengh kouv haic, yie mbuo ndiev naaiv ziex hnyangx nyei yaac gengh laengz zingh Tin-Hungh zunc cuotv Saadaan geh mienv mingh zanc yie oix gorngv deix yie mbuo buangh nyei yietc zungv ndo wuov jauv-louc bun mbuo taan taux bun mbuo muoz-doic cien-ceqv yietc zungv duqv haiz liuz nor, yie tov mbuo mv dungx nzaaux haaix nyungc daaih yiem mbuo nyei biauv zoux bun mbuo hmuangv doic mv baeqv orn. Weic zuqc ninh zoux naaic mv zeiz gorngv daan yietc nyungc hnangv, ziex nyungc nyei zoux bun mbuo za'gengh kouv nyei. Mv baac ndo wuov se gorngv mbuo haaix dauh hmuangv doic, haaix norm hmuangv doic buangh zuqc mv deix naanc zingh lorh nor, tov mbuo jangx jienv gorngv oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh. Hnangv ninh mbuo faaux nzung gorngv Yesu maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc lorz jiu-baang doic tengx mbuo, mv dungx lorz ga'nyiec maengx mienh tengx oc. Weic zuqc yie yietc dauh yie za'gengh duqv buangh deix hnangv haic Tin-Hungh. Yie gengh lorz jiu-baang doic tengx yie hnangv, yie yaac mv mbuox ga'nyiec maengx mienh tengx yie. Maaih ziex dauh nor, ninh gorngv, Meih naaic nqox ciouv gorx daic aqv, hemx meih ndongc naaic naaic, biaux niaa, leih nqoi niaa, mv dungx longc aqv oc. Mv baac gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo nyei nqox naaic longx ciouv haic, hnangv ninh gorngv nor, daauh yietv hnaangx gauh kuv, mbuo yaac nyanc duqv jiex, ninh yietv hnaangx naaic nziex gauh mv benx nyanc. Yie longc hnangv naaic gorngv mbuox mienh oc, mienh yaac mv bieqc hnyouv gorngv yie duqv gorngv weic haaix nor gorn-baengx oc. Yie yaac mv gorngv zanc mbuo, Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx i dauh naaic benx yietc norm sin mi'aqv. Mbuo mv haih caeqv nqoi. Mbuo daaih laengz jiex mengh waac gorngv, meih hnamv yie, hnamv meih yietc seix. Yie hnamv meih yietc seix yiem meih ga'hlen. Mv gunv jiepc fai maaih oc, yie yaac zuqc ziouc meih. Nqox yaac gorngv, yie hnamv meih yietc liuz, yie longc meih daaih caux yie yiem yietc liuz, tengx yie hlen oc, weic zuqc yie mbuo laengz jiex nyei mengh waac. Dorng Tin-Hungh laengz mbuo zuangx mienh mv buatc mv hiuv, mv baac Tin-Hungh hiuv, Tin-Hungh haiz. Mbuo tov mbuo muoz-doic yietc zungv haih gorngv, yie buangh zuqc gorngv oix caeqv nqoi cai-doix nyei jauv lorh, tov Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Dauh dauh ndau wuov jangx jienv Tin-Hungh hingh jiex naaiv baamh gen, Saadaan naaic za'gengh henv haic, zoux bun mbuo za'gengh mv baeqv orn, za'gengh kouv nyei yietc zungv oc. Ndau wuov tov laengz zingh yaac gorngv daaih maaih diuc zuiz tov guangc nqoi. Ndau wuov tov mienh muoz-doic yietc zungv dauh dauh jangx jienv haaix dauh maaih mv norm ndau wuov ziangh hoc zuqc kouv nor, zuqc qaqv daux gaux oc. Ok, nor mbuo laengz zingh oc. Aav dorh duqv zoux zingh ginx maaih Tin-Hungh bieqc taux aav dorh nyei maengc daaih cingx daaih haih Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx. Ok, mbuo hnamv daaih mbuo nyanc yaac lamh ziangx oc, yaac beuv nyei nor, maaih deix caux nyanc nyei daaih gunv nyanc oc, mbenc nyungc. Hnangv nor dongh wuov mbuo zuov daaih lauh haic, mbuo jiex hopv haic nor, lauh mbuo oc, hopv taux norm ziangh hoc lorqc. Hnangv nor yie mbuo qiemx zuqc dongh wuov, maanc guaix mbuo zungv hopv nzengc yiem hiuv aqv. Se mingh nqamv gaax. Hnangv daaih mbuo muangx waac, o, se yiem nyei, ok. Muangx waac nyei. Hnangv nor yie mbuo qiemx zuqc mienh oix daaih tengx yie mbuo hnangv nor haih zoux nyungc zeiv yie mbuo zuotc, bun ga'nyiuv deix oc. Yie mbuo qiemx zuqc biaa doix, zeiz nyei biaa doix, maaih biaa norm guoqv, zeiz nyei biaa norm guoqv, yietc norm guoqv yietc doix oc. Yie mbuo lorz wuov America naaic gauh go nziex. America nyei longc ndau yaac America nyei oc mbuo. Ok aqv. Liuz bouh jienv maiv bau daaih oc. Ok. Ok. Canada. Ok aqv. Vietnam nyei. Yie hnangv saeng gorngv nuqv wuov dauh. Yietc norm maaih lov nuqv wuov dauh, mv baac biei norm maaih lov nuqv nyei, ninh ganh hnoi ninh ganh zuqc faaux. Faaux daaih, faaux daaih oc. Ok, aengx taux Lauh nyei. La'kuotv nyei doic oc, yietc doix oc. La'kuotv nyei mienh muoz haaix doic yaac? Aa? Yie mbuo heuc eix nor. Yie mbuo heuc eix nor. Maaih nyei fai? Eix Ziou nor. Eix Siouc, eix Puqv, eix Dorh. Eix. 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 Maaih fai maiv? Ei mbuo mangc gaax nor, yiem Laauv nyei haaix bung gauh hlo jiex? Eix Siouc. Eix Siouc. Gorngv eix Siouc mbuo hmuangv faaux oc, dorh jienv mbuo hmuangv faaux oc, faaux oc. Ok, yiem haaix mbuo? Yiem nyei fai? Gorngv mbuo mv oix bun guangc ziangh hoc mbuo maaih. Sieqv dorn yiem, lorz jienv buatc sieqv dorn. Hnangv nor mbuo nzengc nyei haaix sieqv dorn yiem, lorz doix wuov yiem Luoqc Wuov Baang daaih nyei mienh yaac mbuo. Yie wuov nor, gorx loz nor, loz nyungc lorqc. Gorngv seix. Oc, nyungc wuov i dauh maaih nyungc, i dauh youz zoux nziex maaih faaux oc. Borqc jienv maiv baac wuov daaih, hnangv naaiv taux Janx-Taiv deic-bung. Janx-Taiv deic-bung mbuo ndongc dauh? Yie ganh ginv wuov, gorx ginv bun haac. Oc, mangc gaax dauh yaac lorqc. Haaix dauh yaac Janx-Taiv deic-bung. Oc, maaih yietc buonc hnangv nor ninh gorngv, oc, แต่งงานล่าสุด haaix dauh lorqc? Oc, Cengx Dorngh. Haaix dauh แต่งงานล่าสุด Cengx Dorngh fai? Cengx aac, Cengx nyei haaix? Oc, Notai แต่งงานล่าสุด. Ok, hnangv nor ninh bun wuov Anotai fin-saeng nor. Ok, Anotai caux Cengx Seng baaux dauh oc. Ok, yie haiz lorqc. Yiem naaiv, ok, ga'deix daaih. Ninh dorh ninh ga'sie ziuc ziangh orv. Dauh, ok, nyei fai yangh faaux naaiv tei duqv nyei haac. Wuov ninh zaux mun deix yangh faaux naaiv tei duqv nyei haac. Duqv nyei oc, duqv nyei nor ninh gorngv, duqv nyei nor. Oc, bouc jienv, gorx nyei gong se bouc jienv maiv baaux daaih duqv oc, gorx. Ok, hnangv naaiv mbuo duqv yietc doix, i doix, buo doix, biei doix, biaa doix liemh jienv wuov, liemh jienv wuov Janx-Taiv deic-bung. Ok, hnangv nor mbuo duqv nzoih aqv. Liuz mv baac aengx nzengc jienv nzoih. Mbuo zuqc longc fin-saeng, i doix fin-saeng oc. Zanc-zoih fin-saeng, aengx caux nyutc sinx fin-saeng jienv oc. Ok, tov zanc-zoih fin-saeng caux nyutc sinx fin-saeng weic zuqc mbuo zuqc maaih fin-saeng zoux nyungc zeiv, mbienx mbuo hnangv naaic nor. Tov yiem jiex, meih nyungc, dienx nyei oc, mbuo yiem ndaangc fin-saeng yiem ndaangc zoux. Ok, hnangv nor mbuo jienv mbuo maiv baaux daaih. Ok, liuz wuov mbuo zuov fin-saeng daaih nyei ziangh hoc, mbuox deix nyungc zeiv oc. I hmuangv souv jiez sin daaih, mangc jienv hmien jaax, liuz wuov yietc norm maiv baaux maaih i norm lorqc, liuz aqv. หนึ่ง สอง สาม gan deix sorqv. Hnangv ih cingx yie caux kaeqv nor mangc gaax dauh sorqv camv nor. Ok, nor tov fin-saeng mbuo faaux guaax oc. Faaux daaih. Ziouc wuov maengx bung oc. Ok, ok. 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 Liuz bouh jienv mbuo maiv baaux, liuz an ninh mbuo heuc hopv maaih maanc hopv oc. Dongh bun njaengx oc, mv zeiz. Wuov, dorh suo mbuo nyei heuc daaih, heuc ninh bouh jienv maiv baaux daaih. Wuov, nyei naaic se mbungv aqv, yie haiz bouh jienv maiv baaux daaih oc. gorngv ninh mbuo yiem wuov hopv aqv. Gaeqv deix daaih, gaeqv deix. Ok. Mv zeiz yietc i buo, mbuo oix longc naaiv norm qangx naaiv norm ziangh hoc hopv nyei maiv baauh wuom. Mbuo oix zoux hopv maiv baauh wuom, njorm jienv lorqc nduqc, lauh ziouc yiem naaiv lungh ndiev weic bun ninh mbuo njiec Guinness Book. Ok aqv. Sorqv mbuo longc ziangh hoc buo norm ziangh hoc yaac fai? Ok, hnangv naaiv nor mbuo longc qangx mv dungx ba'laqc siepv cong-mengh liuz aqv, i hmuangv win daaih lorz jienv doic. Liuz hnangv nor ga'suo, wuov ga'suo hnangv jienv gorngv nor mv dungx ba'laqc hopv siepv haic, bun biaa buon, biaa buon camv deix dien fai? Biaa, mv zeiz biaa, biaa win. Tov yietc i นาที maah, maiv maanc mangc jienv m'zing, m'zing doix m'zing bun ninh donx njapc lorngx, njapc lorngx, njapc lorngx deix cuotv hnangv naaiv nor. Ok. Ok. Ok, njorm jienv ndaangc. I hmuangv bouh faaux daaih hnangv nyei. Njorm jienv, mv duqv gaengh sorqv, mv duqv gaengh sorqv, njorm jienv aqv, njorm jienv. Njorm jienv. Maaih deix gengh njorm. Njorm jienv. Ga'suo, ok, buo, yie, buo. Hopv sorqv ba'laqc, ba'laqc sorqv duqv camv nor, aengx bungx deix zuov taux jienv oc. Bun maengc deix jaax, laanh hnangv laanh zuqc bun koiv zoih oc. Ok. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv jauv bun mbuo yiem wuov Việt Nam wuov daaih duqv buangh nziev norm guoqv nyei mienh muoz-doic. Se gorngv laengz zingh Tin-Hungh nyei en hlo haic. Liuz yie oix cenv yietc zung, yietc diuh nzung nor se benx yie mbuo Việt Nam mienh nyei jiex mv baac yie nor qiex. Laengz zingh meih mbuo zoux nyungc zeiv oc. Mbuo, Laengz zingh meih. Zeix cai doic aac, maaih oc. Gu'nguangc nyei fai? Haiz jiex naaiv nyungc nzung eix nyei fai? Mv haiz jiex. Haiz jiex nor mbuo mbaix buoz bun naaiv ninh oc, gengh gu'nguangc haic. Hnangv naaiv Việt Nam nyei gengh cingx dauh wuov Janx-Taiv deic-bung wuov dauh daaih cen oc. Heuc kaeqv dorngh daaih cen, daaih cen saaiv nyei. Cingx kaeqv dorngh ninh mv heuc mv dauh dorc daaih caux yie gorngv hnamv haaix dauh gauh ndaauv, se gorngv heuc mv dauh dorc daaih naaic cingx yie suei nyei. Gengh tong cen duqv gu'nguangc, cen duqv ndaauv haic, gengh qiex gu'nguangc gorx. Liuz lengc jeiv nyei wuov, jauv baaux fin-saeng oix longc diqv dien qangx aengx zoux zingh ginx oc, naaiv bun jaa buon zoux deix zingh ginx oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en camv haic. Se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei en yaac maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, yaac maiv duqv daaih buangh wuov ziex bung nyei mienh muoz-doic. Naaiv za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh wuov fin-saeng mbuo mbenc daaih dongh doic yie mbuo, yie mbuo duqv daaih daaux nzunc. Nor za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh maaih camv nyungc nyei, wuov za'gengh haiz zoux fei siang nyei wuov nyungc, yie dongh yie mv gaengh buatc jiex nyungc. Naaiv za'gengh haiz dongh taux ndaangc taux dongh yie hnyouv, yie duqv hiuv duqv buatc nyei nyungc. Yie laengz zingh Tin-Hungh oc, yie tov gorngv diqv dien wuov zingh ginx se yie nyei, da'yietv se tov gorngv mbuox ndaangc oc, camv daaih yie nyei mbuox yie ziouc gorngv aqv. Nor wuov yie sienx Ziouv se yie 1999 sienx Ziouv, sienx Ziouv. Wuov sienx jienv daaih taux 2003 oc, maiv hiuv hnamv Tin-Hungh, yaac maiv hiuv hnamv auv oc. Yiem biei hnyangx mbu'ndongx nyei dorngx, mv baac guangc mienv, mv baac maiv hiuv hnamv, yaac maiv hiuv hnamv Tin-Hungh, yaac maiv hiuv hnamv hmuangv doic. Liuz zoux ziex nzunc bun sieqv dorn zuqc hnyouv mun ndaangc wuov douc. Zoux wuov, zoux bun sieqv dorn hnyouv mun, yie bieqc taux norm wuic hnoi duqv haiz dorngx fin-saeng njaaux taux hnangv haaix nor hnamv ganh nyei auv. Jiex daaih ndaangc wuov douc yie zoux bun sieqv dorn hnyouv mun se maiv maaih hnyouv korv-lienh. Sieqv dorn duqv fu'jueiv, i dauh fu'jueiv, yie zungv maiv hnyouv goux yaac maiv tengx ninh dorh fu'jueiv, yaac maiv tengx ninh njamv jiex fu'jueiv oc. Hnangv nor yie wuov bung naaic, sieqv dorn ninh njamv jienv fu'jueiv mingh zoux gong yietc hnoi yietc hnoi taux muonz, mv baac yie mv tengx ninh zinh ndaangc. Yie hiuv zoux bun yie sieqv dorn hnyouv mun se taux naaiv. Yaac maiv zeiz gorngv wuov yie gorngv-baeqc oc, ziex dauh fin-saeng maa fai ganh dauh dorc mbuo maaih qangx nor naaic ninh, yie haih mbuox mbuo nyei. Naaiv 2004 yie sienx goiv hnyouv jiex wuom nyei leiz sienx Ziouv Yesu. Liuz yiem naaic daaih, liuz duqv ndau wuov camv dauh fin-saeng die yiem Meiv Guoqv caux Taiv deic nyei fin-saeng dorh Ziouv nyei waac mingh yiem bung njaaux taux Ging-Sou nyei waac yie mbuo hnangv haaix nor hnamv Tin-Hungh, hnangv haaix nor hnamv m'sieqv dorn. Yiem naaic daaih liuz ndau wuov hiuv hnyouv, tiuv hnyouv nzuonx daaih, hiuv hnamv deix ninh, hiuv hnamv deix ninh. Nor laengz zingh Tin-Hungh oc, se gorngv zeiz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix dorh yie zuoqc yie nzuonx daaih, m'sieqv dorn yie guangc mi'aqv. Jang yie mbuox mbuo gorngv duqv i muoz fu'jueiv naaic, buatc ninh maaih fu'jueiv yaac maiv oix goux ninh, buatc ninh yaac maiv nzueic, buatc ganh dauh yaac nzueic. Ndaangc nor ninh naaic nyei ong bun mbuo maaiz daaih. Yie ganh duqv 12 hnyangx hnangv, yie mv hiuv haaix nyungc. A'hnoi wuov, fin-saeng mbuo naaic gaax yie, dauh nzunc oix ninh se dongh nyungc, yie gorngv yie mv hiuv, weic zuqc yie baaix haic oc. Ong bun mbuo maaiz ninh daaih, zungv la'houc mv gaengh hiuv zorngc zunv hnangv haaix. Mv baac ninh laengz zingh ninh maaih hnyouv ndaauv nyei, ninh goux jienv yie mbuo biei hnyangx. La'houc ninh yaac tengx yie zoux. Ninh longc yie daaih ndau wuov caux jienv fu'jueiv nyienz doic borngz jaax mienv guangc jienv ninh ganh caux ong bun mbuo mingh lingh ndeic zoux gong. Naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh bun ninh maaih hnyouv ndaauv nyei. Mv baac liemh zuov hoc maaih hnyouv caux ninh maaih fu'jueiv daaih nyei ziangh hoc aqv, mbuo buatc ganh dauh sieqv nzueic naaic, mbuo nyei auv naaic maaih fu'jueiv nyei bun gorngv mv nzueic, hnangv nor zungv maiv oix ninh oc. Se gorngv duqv Tin-Hungh buatc zuqc nzuonx naaic, yie zungv buatc ninh nyei. Nor za'gengh laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi yie haiz ndau wuov fin-saeng mbuo njaaux taux hnangv haaix nor hnamv auv, hnangv haaix goux auv, korv-lienh auv. Yie jangx zuqc nyei hnyouv ndortv zuqc ninh zungv duqv fu'jueiv naaic zungv maiv caux ninh. Haiz oix nor mingh caux ninh hnangv oc. Dongh oix nyei naaic, naaiv nyei maengc hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh za'gengh zueiz yie nzuonx daaih bun yie haiz taux naaiv deix Ziouv nyei waac. Se gorngv duqv Ziouv zueiz yie nzuonx, hiuv yie mingh haaix bung, yaac mv duqv buangh naaiv ziex bung mienh muoz. Nor yie laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun wuov fin-saeng die, sic fin-saeng die maaih hnyouv hnamv taux yie mbuo bung jiex zei mienh muoz. Maaih Tin-Hungh nyei hnamv yaac heuc bun fienx yie mbuo lorz daaih taux bieqc wuic caux ziex bung mienh muoz ndau wuov, naaiv bung nyei fin-saeng caux Meiv Guoqv nyei fin-saeng, norm-norm jiu-baang oc. Naaiv se benx yie mbuo nyei, benx yie nyei, yie funx daaih benx Meiv Guoqv nyei jiu-baang caux naaiv Taiv deic nyei jiu-baang, benx yie mbuo nyei jiu-baang maa, jiu-baang die oc. Caux ndau wuov mienh muoz doic ziex dauh nyei dongh wuov deix camv dauh nyei kungx fin-saeng mingh njaaux yie mbuo Việt Nam deic-bung, bun yie mbuo hiuv Tin-Hungh, bun yie mbuo hnangv nor hnamv, maaih hnyouv hnamv auv-nqox, maaih hnyouv korv-lienh auv-nqox. Daaih taux mv bung ndau wuov buatc camv dauh nyei fin-saeng, camv dauh dorc, camv dauh nziex, buatc meih mbuo maaih hnyouv maaih nyungc zeiv, hnamv auv hnamv nqox mingh haaix yaac nanv jienv buoz mingh. Hnangv nor naaiv se yie zuotc naaiv norm nyungc dorh nzuonx yie mbuo wuov bung. Yie zuotc naaiv nyungc nzuonx se gorngv nanv jienv auv nyei buoz mingh taux yie deic-bung aac, yie hiuv gorngv maaih yietc nyungc zoux bun yie mbuo zuqc kouv nyei. Mv baac Tin-Hungh njaaux daaih yie zipv jienv yie hiuv yie mv bung. Se gorngv yie nzuonx yie mv bung, nanv auv nyei buoz mingh cuotv jauv nor, mienh gorngv naaic, O, deix i hmuangv mienh naaic mv buatc jiex. Hnangv nor naaic yie mbuo nyei bung naaic mienh naaic mv gaamv zoux nyungc. Yie ndau la'guaih gorngv, O, yie hnamv haic meih, yaac maiv gaamv gorngv, gorngv liuz mienh jatv. Hnangv nor oc. Liuz yie mbuo nyei mouz deic nyei deic-bung naaic hnangv nor, mv baac yie hiuv i nyungc siang nyei duqv ih hnoi yie duqv haiz. Mv baac naaiv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac njaaux, Tin-Hungh nyei waac njaaux yie mv haih bungx ndortv. Nzuonx mingh yie horpc zuqc zoux mv deix i nyungc. Liuz tov Tin-Hungh bun, tov mienh muoz doic fin-saeng ziex dauh daux gaux weic jienv bun yie mbuo hnangv haaix zipv Tin-Hungh daaih liuz bun yie mbuo maiv haih bungx ndortv oc. Liuz bun yie mbuo hnangv nor dorh naaiv nyungc hnamv nyei zoux cuotv daaih hinc bun ganh dauh zueiz jienv. Yie tov gorngv njiec naaiv oc. Za'gengh longx haic nyei nyungc zeiv nor, mbuo aengx baaix mbuo bun ninh mbuo njiec nzunc bun mbuo nyei oc. Tin-Hungh nyei hnamv dorh jienv ninh mbuo, yaac bun ninh duqv maaih qangx daaih naaiv buangh mbuo, buatc mbuo, caux jienv mbuo juangc jienv hoqc hiuv liuz ninh nzuonx mingh ninh oix zoux nyungc zeiv. Mbuo hnamv ninh nyei auv benx siang nyei wuov, mienh nyei laangz nyei wuov Việt Nam deic-bung. Liuz aeqv, aengx bun ninh mbuo duqv hoqc nyei jauv, aengx dorh mingh taan bun huaav bung nyei mienh muoz duqv buatc duqv hiuv. Liuz se gorngv Tin-Hungh haih dorh nor dingh 2018 fai Tin-Hungh koi jauv, mbuo oix dorh jienv naaiv nyungc nyei wuic mingh taux huaav Việt Nam deic-bung, bun ninh mbuo Việt Nam deic-bung duqv hoqc duqv hiuv, weic zuqc mbuo yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung duqv hoqc duqv hiuv lauh ndaauv haic aqv. Mv baac huaav bung za'gengh aqc haic, kouv haic. Hnangv nor mbuo hnamv jienv Tin-Hungh koi jauv 2018 naaiv nyungc wuic oix maaih koi yiem huaav Việt Nam deic-bung. Jangx taux norm dorngx, gorx-youz doic nziex, meih mbuo hnamv taux gorngv naaiv norm wuic aengx qiemx zuqc nyei fai yiem naaiv Janx-Taiv deic-bung? Aa, qiemx zuqc nyei fai? Se gorngv qiemx zuqc nor, zungv mbuox bun mangc gaax. Aa, sungx nzengc mi'aqv. Wuov, ndongc naaiv jiu njiec bun Meiv Guoqv nyei fin-saeng caux Meiv Guoqv nyei mienh muoz yietc zungv mbuo ganh hiuv oc, gorngv yie mbuo ziouc se aengx qiemx zuqc nyei oc. Liuz dorngx nyei sung buoz nyei yietc zungv haih bun taux huaav bung nyei mienh muoz buatc liuz gorngv ninh mbuo ziouc se aengx maiv dungx bungx ndortv yie mbuo naaiv bung, yie mbuo qaqv se mau nyei, ziouc se gaengh maaih qaqv haih zoux duqv sic lomh naaiv hlo, ziouc se zuqc aengx qiemx bangc zuqc ninh mbuo yietc zungv mienh muoz yiem huaav aengx tengx jienv yie mbuo. Hnangv naaiv nor za'gengh longc hnyouv haic hnamv daaih dih hnoi, dih hnyangx, 2018 aengx maaih naaiv norm wuic koi mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh aengx nzuonx daaih. Aamen. Aamen. Hnangv nor mbuo bun qangx deix i dauh numh lorqc, baac daaih baac nzung oc. Hnangv nor baengh mbuo ต้อนรับ numh lorqc gauv caux sux oc. Nor yie mbuo ganh yaac a'hneiv haic weic zuqc ndau wuov yie mbuo deix doix caux jienv yie mbuo Meiv Guoqv nyei maaih camv nyei oc, duqv bieqc wuic la'haaix yie mbuo yaac duqv mingh taux fin-saeng yaac njaaux yie mbuo hnangv nor zorng-mbenc fai dorng jaa nyei jauv fai yie mbuo yaac dongh hiuv nor, yie mbuo baaux deix, baaux diuh nzung ndau wuov lengc jeiv nyei nzung, nzung hnamv. Naaiv se wuov yie mbuo fin-saeng fiev daaih oc, wuov gorngv taux meih hnamv meih yietc seix. Hnangv nor mbuo hnamv cai hnamv doix naaic mbuo zuqc hnamv yietc seix oc. Hnamv taux Tin-Hungh nzuonx daaih dorh mbuo fai zuqc mbuo guei seix ziangh hoc hnangv nor mbuo hnamv naaic mbuo zuqc yietc liuz nyei hnamv. Diuh nzung se gorngv taux jangc dorn se jiez gorn ninh gorngv, naaiv seix yie laengz hnamv meih naaic dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en, se nyei fai? Dorh zieqc haic Ziouv bun meih daaih zoux cai-doix, yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Nor jangc dorn nyei baaux nyei se hnangv nor, dangh sieqv dorn yaac maaih mbuo nyei dauh nor. Mbuo nzuonx muangx zungv nyei leiz oc. Naaiv yie mbuo baaux yaac benx hnangv mbuo jangc dorn baaux mbuo nyei cai-doix nor oc. Naaiv se yie laengz hnamv meih nduqc dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en. Dorh zieqc haic Ziouv bun meih daaih zoux cai-doix, yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Meih se nduqc dauh dongh Ziouv ceix daaih, puix yie caux yie zoux doix yiem naaiv baamh gen. Tov dorh jiex Ziouv ceix meih daaih benx cai-doix, maiv gunv yiem haaix, yie hnyouv yiem maaih benx orn. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baeqc orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Yie hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv faaux hnangv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, hnangv ih hnoi nor, mingh taux mbuo nyei seix jiex. Naaiv seix yie laengz hnamv meih nduqc dauh, duqv meih zoux auv se weic Tin-Hungh nyei en. Dorh zieqc haic Ziouv Tin-Hungh bun meih daaih zoux yie cai-doix, yie yaac gengh oix hnamv meih yietc liuz yietc seix. Yie duqv meih, maiv gunv yiem haaix, yie caux meih juangc yiem yietc liuz. Maaih baengc maaih nzauh, baengh orn fai ndongc haaix jomc, mbuo oix juangc yiem taux naaiv seix jiex mingh. Yie hnamv yie aengx oix mbuox meih gorngv, yie kungx haih hnamv jienv meih camv jienv faaux hnangv. Tov mbuo Zaangc Diex bun mbuo yietc seix baengh orn, ih hnoi nor, Tin zoux mbuo nyei seix jiex. Mbuo oix laengz zingh CUEA oc, bun yie mbuo duqv dorng jaa daaih taux norm hnoi tov Tin-Hungh ganh jiu goux bun wuov zoux oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo za'gengh kuv muangx haic muangx nyei fai? Maiv jangx koi CD cuotv daaih nor, zien-zien nyei haah, kuv muangx haic oc. Nor mbuo aengx mbaix nzuonx mbuo ninh mbuo oc. Dorh jienv mbuo mangc, dorh jienv mbuo duqv maaih qangx juangc jienv buoqc zaangc yiem buoqc zaangc nyei ziangh hoc oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Gengh zien yie mbuo nyei ziangh hoc siec norm bienx, mbuo nyei ziangh hoc nzengc naaiv. Mv baac aengx maaih mienh muoz i ziex dauh, dongh se njiec jienv mbuo hnamv daaih mbuo nyei qangx, mbuo nyei ziangh hoc hnangv nor. Njang hnoi oc, hnangv nor, njang hnoi weic zuqc ih zanc mbuo aengx maaih bieqc mingh juangc jienv buoqc zaangc, yaac aengx maaih muangx zuqc doz nyei waac daaih jienv oc. Hnangv naaic nor, mbuo nyei ziangh hoc gengh jiex mingh siepv haic. Liuz ih hnoi yaac benx da'nyeic hnoi, njang hnoi benx da'faam hnoi, mbuo aengx maaih yietc muonz yietc muonz, njang hnoi yietc muonz, gengh benx hnangv jangx gorngv maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc jiex siepv haic oc. Mbuo i buo hnoi yiem naaiv naaic benx maaih jaax-zinh haic nyei ziangh hoc, mv baac ziangh hoc yietc jiex siepv haic. Hnangv naaic nor mbuo gaanv deix, hnangv jangx gorngv ฉวยโอกาส bangc qangx gaanv deix mbenc muangx oc, zipv yaac zoux leiz-baaix hoqc hiuv yiem naaiv norm wuic oc, hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv bun mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv hnangv naaic nor. Ga'sux hnangv nor faaux, aengx faaux daaih liuz, aqv, mbuo aav dangh mbuo aengx bun nzaanx bieqc dangh haaix norm fai oc, jaa buon. Jaa buon deix dorngx oc. Jangx jienv mbuo ziangh hoc beqv nor, mbuo mv dungx mingh haaix ndau, hnangv mbuo cuotv mingh mingh haaix norm fai nor, mbuo mingh dangh muonz mbuo jomc deix bieqc wuov buoqc zaangc nyei dorngx oc. Mbuo maaih zoux leiz-baaix dangh mbuo mangc muangx wuov fin-saeng aengx zunh doz oc. Hnangv nor ih muonz nyei gong-hoc se hnangv nor. Hnangv nor mbuo jiu tong se ndongc naaiv liuz mbuo daux gaux dangh oc. Remote? Yeah. Uh-oh. Let's see. Yiem Tong Baav Haux, Check, check, check. Check mic, yietc, i, buo. Yietc, i, buo, check. Check, check, one, check, yietc, i, buo. Hnangv nor, ndaangc mbuo jiez gorn nor, yie tov gox diqv dien oc, mbuo tov lomh nzoih muangx oc. Ndau wuov mbuo gorngv taux fu'jueiv nor, mbuo maaih fu'jueiv nor, naaiv mbuo maaih mienh dorh fu'jueiv nyei oc. Tov mbuo, hnangv mbuo mv dorh mbuo fu'jueiv mingh wuov nor, tov tengx mangc jienv deix, mbuo zueiz nqa'haav nqaang fai nor oc, tov mangc jienv deix fu'jueiv, weic zuqc mv oix fu'jueiv tiux daaih nziex dangh mbuo zorc mun oc. Tov gorngv nzunc, tov zuiz camv. Jangx jienv mbuo bieqc naaiv gu'nyuoz buoqc zaangc nyei ziangh hoc nor, mbuo nyei มือถือ fai mbuo nyei cell phone fai oc, mbuo nyei phone ndutv nor, tov bungx daic fai bungx faix mingh oc. Tov naaic, ndau wuov weic naaiv yie nyei jiu-baang maaih dauh mienh nor ndortv, mbuo nyei mbuox ndortv nyei aqv. Weic naaiv yie nyei jiu-baang oc. Heuc Saan Waac. Longc hnyouv haic wuov aengx caux tov doix mienh. Daaih youz gorngv cingx wuov, ninh yiem ห้อง 8022 wuov, ninh dorh faanx daaih ndau, an ndau gaengh nziex haaix dauh benx zuqc gox zorqv zuqc nor. Haaix dauh buatc nor tov fungx da'nqaang bun ninh oc. 8022 nor ninh nyei dorngx yiem wuov. Wuov faanx naaic mbuo naetv jienv fai? Oc, naetv jienv oc. Tov mangc oc. Haaix dauh mbuo nzuonx mingh mbuo yiem ห้อง wuov mangc gaax maaih i norm nor, zorqv daaih norm zeix ninh nyei oc. Haaix dauh zoux baac leiz-baaix tov doix mienh mingh buangh wuov Hanh Dorngh oc, Jeff oc, Jeff, mv doix mienh yiem wuov norm, yiem naaiv Laauv nyei mienh muoz doic yiem Tongv Baauv, Tongv Baauv Hauc, hnangv deix Janx-Kaeqv nor oc. Tongv Baauv Hauc laangz, Liuz Orn caux Naix Fouv. Yiem naaiv nyei oc. Liuz Orn, Naix Fouv. Oc, dangh mbuo zoux baac leiz-baaix tov mingh buangh oc, dangh gorx oc. Yiem naaiv ga'nyiec. Ok, nzoih nyei mbuo. Ninh zorc baengc mienh nyei mbuo. Mienh seix mbuo jiex ndau naaic bei. Mingh zorc baengc mienh nyei fai? Hnangv nor bun mbuo mbenc hnyouv fai? Mbuo mbenc hnyouv fai? Mbenc hnyouv buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Jangx mbuo yiem maengx yaac maaih camv nyungc nyei zoux, mbuo yaac duqv juangc jienv ndau wuov taan lai hnaangx la'haaix benx hnangv nor, longx haic nyei. Maaih mienh zoux zingh ginx, maaih mienh baaux lengc jeiv nzung oc, maaih ziex nyungc nyei nor, mbuo ih zanc norm ziangh hoc tov mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv oc, aengx mbenc mbuo nyei hnyouv daaih fongc horc mbuo nyei sing-qiex, mbuo nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, liuz dangh mbuo muangx zoux fin-saeng zunh doz. Ok, mbuo nyei gong-bou se hnangv nor oc. Nor, daaih doix yie ndau daaih. Duqv nor, daaih jienv fai? Maaih gong nor mbuo lomh nzoih mbuo jiez gorn oc, mbuo tov mbuo lomh nzoih souv jiez sin. Souv jiez sin daaih nor mbuo daux gaux koi leiz-baaix nor mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv bun Singx Lingh zoux gong yiem mv norm qongx mingh muonz oc, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv oix fongc horc mbuo nyei sing-qiex dongh maaih nyei ceng mbuo Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Mbuo gapv hnyouv oc. Yie mbuo ceng yaac taaih meih Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh jiex maanc muotc nyei Ziouv, jaaix haic nyei mbuox, dongh yie mbuo hnamv zaaic nyei Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei en, Ziouv aac. Yie mbuo hnoi-hnoi ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnoi-hnoi zoux dorngc meih, mv baac meih za'gengh korv-lienh haic yie mbuo. Meih nyei hnyouv za'gengh ndaauv haic, Ziouv aac, meih hnyouv za'gengh jangv haic. Meih zuov yie mbuo ziangh hoc bun yie mbuo haih maaih qangx goiv hnyouv hnangv nor. Yie mbuo ih muonz oix gapv zunv doic, juangc norm sin, juangc sienx fim, juangc norm za'eix, oix buoqc zaangc ceng meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv koi yie mbuo hnyouv gaengh, tov meih Ziouv koi yie mbuo nyei m'nqorngv-famv, koi yie mbuo nyei nzuih, bun yie maaih sing-qiex baaux nzung ceng meih Ziouv Tin-Hungh, yaac maaih m'normh muangx meih nyei doz oc, Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh aac. Yie mbuo tov meih Ziouv nyei qaqv hatc maaz hingh jiex yaac hatc jienv Saadaan mv bun daaih ging-borqc yie mbuo, bun yie mbuo ih muonz jorm hnyouv nyei ceng meih Zaangc Diex Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec meih, koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo souv jienv baaux diuh nzung oc. Dauh nzung gorngv, Ziouv, yie haiz meih ih hnoi oc. Hnangv nor, ih hnoi mbuo corc gaengh haiz Ziouv caux mbuo gorngv waac nor, Norm wuic mv ziangx nor, yie hnamv daaih Ziouv caux mbuo gorngv waac oc. Bun mbuo ih hnoi Ziouv yie haiz meih hnoi, bun mbuo gorngv, Ziouv aac, meih fungx meih nyei maengc bun yie oc. Ziouv Yesu fungx ninh maengc bun yie. Diuh nzung gorngv, yie bun nzengc hnamv meih oc. Mbuo zuqc bun nzengc mbuo nyei hnamv meih Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun nzengc hnamv mbuo. Hnangv nor bun mbuo maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv, maiv gunv mbuo jienv nyei ziangh hoc fai maiv gunv mbuo zungv buangh zuqc daic mv baac mbuo laengz kaux weic Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo jangx taux gorngv Ziouv Yesu siev ninh nyei maengc weic mbuo, mbuo laengz gorngv bun hnamv ninh yaac bun ziangh weic, bun ziangh weic baaux ceng. Mv daan naaic mbuo bun Ziouv Tin-Hungh nyei kuv mengh haih duqv zipv njang-laangc oc. Yiem ih hnoi caux yietc liuz mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh ih hnoi mingh taux yietc liuz. Wuov nyei hnyouv, wuov nyei gorn-ndoqv, maaih zuqc maaih wuov nyei hnyouv oc. Ninh zuqc gorngv yie baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv Tin-Hungh oc. Gorngv yie maaih nyei yietc zungv ziangh maengc oix taaih Ziouv caux baaux nzung ceng Ziouv hnangv nor. Bun mbuo oc maaih nyei ziangh maengc, mbuo nyei ziangh hoc, nzunc baav ninh zuqc gorngv mbuo nzunc baav mbuo ndoqc nzauh, mv baac mbuo nor gorngv Ziouv yiem fatv nyei, Ziouv yiem go. Weic zuqc mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, Singx Lingh caux mbuo dongh yiem hnangv nor oc. Bun mbuo za'gengh yiem fatv nyei Ziouv, mbuo Ziouv mv leih go mbuo, mbuo nzauh nyei ziangh hoc, yie maaih nyei nyungc-nyungc yie oix fungx mbuo Ziouv Tin-Hungh benx wuov nyei oc, wuov nyei hnyouv Tin-Hungh. Nor Tin-Hungh nyei leiz za'gengh longx haic bun mbuo, mbuo mv zuqc nzauh, zuqc mbuo maaih Ziouv caux mbuo dongh yiem oc, kaux Ziouv nyei qaqv, maaih nyei ziangh maengc mbuo oix zuqc zuqc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo zien hnamv naaic mbuo maiv mueic jieqv oc. Tin-Hungh mbuo gorngv hnamv nyei eix se hnangv naaiv oc. Hnamv se maiv mueic jieqv oc. Naaiv nyungc ndo haic nyei hnamv se zien hnamv yiem Ziouv Yesu daaih hnangv nor. Hnamv mbuo laanh hnamv laanh, mbuo hnamv mbuo cai-doix nor, mbuo maiv mueic jieqv oc. Hnangv nor mbuo maiv mueic jieqv, weic zuqc mbuo maaih ndo nyei hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc hnangv nor bun mbuo lomh nzoih souv jiez sin, hiuv duqv mbuo baaux nzung hnamv. Hnamv nyei nzung nor mbuo zuqc haaix nor zoux? Mbuo zuqc Nanv jienv mbuo nyei sai-doic nyei buoz oc. Hnangv nor, bun camv baac corc mbuo, bun mbuo nyei hnamv wuov zanc wuov jiez gorn dongh mbuo buangh doic wuov ndongc haaix nyei gaamv oc. Bun ih muonz haih gaam hnangv loz oc. Hnamv maiv weic jieqv. Duqv zuiz naaiv nzung maaih deix nor za'gengh siang nyei bun mbuo oc. Muangx nzung nyei eix leiz za'gengh longx haic bun mbuo. Hnangv nor mbuo maaih diuh sai-doic nyei nzung oc, nzung hnamv. Diuh nor m'jangc dorn baaux ndaangc, m'sieqv dorn dau oc. Yie hnamv yie oix bun meih. Gorngv taux m'jangc dorn gorngv yie hnamv yie oix bun meih. Yie oix bun meih. Naaiv za'gengh yiem yie nyei hnyouv cuotv daaih. Yie goux meih yaac dorh jienv meih, maiv bun meih buangh zuqc kouv naanc. Oc, bun m'jangc dorn jiez gorn ndaangc mbuo baaux gorngv yie hnamv yie oix bun meih. Hnangv nor ih muonz meih nyei hnamv, meih bun meih sai-doic fih hnangv nyei, meih sai-doic hnamv oix bun meih. Hnangv nor oc, m'jangc dorn ndaangc oc. Yie oix bun meih, naaiv za'gengh yiem yie hnyouv cuotv daaih. Yie goux meih yaac dorh jienv meih, maiv bun meih buangh zuqc kouv naanc. Aamen. Tov mbuo guanh zueiz oc. Bun mbuo baaux mv deix nzung, mv zeiz gorngv zanc baaux liuz liuz oc, bun mbuo zuqc ei jienv zoux nyei hnangv nor oc. Mbuo jangx dorn gorngv mbuo laengz hnamv ninh mbuo, cing goux ninh mbuo, ninh mbuo yaac laengz yiem mbuo ga'hlen oc. Maiv gunv mbuo buangh zuqc zei fai buangh zuqc naanc, ninh mbuo yaac caux mbuo dongh yiem hnangv nor. Hnangv nor mbuo nyei buoqc zaangc nyei nzung se mbuo nzengc mbuo naaiv, bun mbuo mbenc zorng mbenc mbuo nyei hnyouv oc, zorng mbenc mbuo nyei hnyouv, mbuo tov zipv mbuo nyei fin-saeng ih muonz dorh mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei kuv fienx oc, benx wuonv nyei gorn-ndoqv yiem mbuo nyei ziangh maengc nor. Tov Zaux Zoih fin-saeng faaux daaih dorh mbuo ih muonz oc, zuqc kuv fienx bun mbuo oc. Ndau wuov maaih deix duqv hiuv longx nyei oc. Leiz mienh zanc zoih, fu'jueiv mbuox kuh muangx gorx heuc Jouh Sou. Yie mv nangc haiz norm mbuox, yie a'hneiv norm mbuox. Ndau wuov, da'yietv nyungc oix gorngv, laengz zingh gau ndau wuov mv sienx mv deix mienh muoz daaih. Gengh haaix jaax mbeix mbeix yaac mv zeiz. Yie mbuo daaih naaic, cingx zinh naaic, yie mbuo mv deix 340 dollar. Ih hnoi nzuonx buonv jiex ndaangc. Nyic zong daaih aengx ndau wuov laengz zingh gau, ziex dauh fin-saeng ndau wuov dingh gong mingh wuov yaac gox aqv, yaac daaih zoux hnyouv qaqv. Ziex dauh gox nyei, yiem 60, 70, 80 yaac corc daaih naaiv zoux hnyouv qaqv bun yie mbuo. Yie mbuo, yie ganh aqv, mv kuv ziangh saauv mbuo ganh mangc aqv. Sau mv benx muoz. Mv baac mbu'ziex hnoi heuc norm mbuoqc, daaih heuc norm mbuoqc hnangv, mv haih tiuv. Maaih lunx mv deix. Maaih mbuo yiem njiec naaiv nyei lunx mv deix, caux yie mbuo ndiev se hnangv daaih fin-saeng mbuo, ninh mbuo lunx mv deix, ninh mbuo tiux duqv henv, ninh mbuo za'gengh zoux duqv longx haic Ziouv nyei gong. Nor yie, dongh nor, nor yie mv oix guangc ziangh hoc. Baac mbuox deix dien mbuo mienh muoz mbuo ih muonz, ninh mbuo mienh lunx nyei, ninh mbuo kauv hoqc duqv zien daaih, muangx daaih fin-saeng gorngv Janx gomv Ziouv yiem kuonx ndoqv deix hnangv. Janx maaih cong-mengh gomv biauv yiem gu'nguaaic hnoi duqv nyei. Ih muonz naaiv yie gorngv ndau-beih, gorngv yiem ndau-beih jauv. Mv baac maaih ziouc ndo deix dien. Mv baac gauh camv ih muonz yie mienh naaiv zunh doz, yie zunh doz, zunh doz. Mienh naaiv gorngv biangh gorngv biouv, yie longc bouv piqv. Gorngv nzauh seix mv baac mbeu la'bieiv. Se gorngv yie mbeu la'bieiv zuqc camv doix gorngv mun oc, mbungv longx. Mbuo gengh laengz zingh gorngv yie za'naaic haiz ndongc wuov mv lamh hnamv ndongc wuov hneiv hnangv, mv zeiz gorngv kuh jatv fai maiv hiuv gorngv oc. Jangx mbuo nyanc mbuo nyei hnamv nyei hnaangx wuov oc. Yie ganh duqv souv fatv fatv nyei gengh ndaangc aqv. Buatc ziex dauh bieqc mbuo duqv aengx fangx wuov. Haiz a'hneiv gorx za'naaic, aengx bieqc taux ndiev aengx duqv haiz nyungc nzung nor, gorngv mbuo mienh waac mv baac ga'nyungc qiex. Jiex zei nyei fin-saeng nyaam mbuo oc, nziex mbuo. Naaiv gengh longx haic mbuo. Mv zeiz gorngv mbuo daaih ndortv buonv aqv, daaih gorx duqv leiz yiem naaic, yaac duqv leiz yiem Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv. Wuov nyei, mv oix gorngv camv aqv, yie gorngv naaiv nor wuov, yie buatc mbuo nyei hoc dauh, yie gorngv gorn-ndoqv aac, gorn-ndoqv wuonv nyei hmuangv doic mv baac wuov yie zuqc eix daux daaih, hmuangv doic wuov nyei gorn-ndoqv yie hnangv nor gorngv. Yie hnangv daaih douz joux waac oc, daaih gorngv ndaangc deix, gorngv ndaangc deix, mv baac yie mv hiuv duqv mienh waac longx nyei daaih hnangv nor dorngc daaih bun mbuo maaih dorngx zoqc. Yie oix gorngv naaic, ndaangc mbuo mingh naaic yie hnangv taux mbuo i hmuangv dorng jaa naaiv, a'ndorm yie gorngv nzunc, mbuo i hmuangv dorng jaa naaiv gengh mbuo longx hnamv aac. Mbuo yiem la'guaih maaih dauh sieqv daaih ginv mbuo naaic, mv baac gengh longx haic nyei aqv. Aeqv, mbuo sieqv dorn yaac yiem maaih dauh dorn la'guaih daaih ginv mbuo loc naaic, mv baac gengh kuv nyei mengh dauh aqv. Aeqv, nor mbuo hnamv nor gorn-ndoqv nor, wuov, naaic mbuo mv zeiz la'guaih lorz daaih, la'guaih oix longc daaih, weic zuqc Ziouv gengh ceix daaih bun mbuo. Aeqv, hnangv nor Ziouv ceix daaih bun mbuo zuqc nor, mbuo hnangv haaix nor longx? Oix zuqc liepc wuonv ceix wuonv mbuo dorng jaa nyei jauv. A'hneiv dauh da'fin-saeng gorngv camv nyungc gorn-ndoqv oc, gomv biauv gorn-ndoqv. Njang nor ninh aengx borqv jienv wuov deix mingh. Mv baac ih muonz yie aengx bieqc mbu'ndongx mingh aengx gorngv deix naaiv wuonv nyei gorn-ndoqv. Ih muonz yie dengv Ging-Sou gauh camv duqv hinc cuotv za'linh mv baac maaih gauh camv deix naaic mbe da'yietv yie longc wuov Ko^lo^si da'nyeic da'luoqc taux da'cietv, Hipv^lu da'luoqc da'betv, da'cietv da'betv. Ziang naaic wuov, mv zuqc gorngv haaix nyungc aqv nor, mbuo ziang naaic daaih maiv nyungc gauh jienv jiex naaic Ging-Sou nor, mbuo daaih doqc naaic sou daaih, mbuo mangc gaax deix sou hnangv nor mbuox mbuo deix waac-nyungc hnangv nor mbuox mbuo nor, mbuo yietc zungv tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Maaih muonz nyei hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih oc, bun yie mbuo ih hnoi maaih yietc hnoi nyei baengh orn, yietc hnoi nyei njien-youh, duqv buatc yie mbuo nyei muoz-doic juangc jienv dongh hnyouv dongh eix, za'gengh maiv haaix ndau ndongc naaiv aqv. Baamh gen nauc nyitc, baamh gen nyei njien-youh, maiv hnyouv zic duqv ndongc naaiv njien-youh, ndongc naaiv baengh orn, laengz zingh gorx meih Ziouv Tin-Hungh. Ih muonz hmuangx yie mbuo duqv zoux jienv ei yie mbuo nyei gong mbaih daaih taux mv norm hoc, yie mbuo yietc zungv aengx oix bieqc hnyouv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv bun yie yiem naaiv zatv yie ganh njiec. Tov Ziouv bun yie yiem naaiv zoux maanc nyienh mv baac maaih lamh longc nyei waac yiem Ziouv daaih. Tov Singx Lingh dorh yie mbuo bieqc hnyouv oc. Dengv Yesu Singx Lingh daux gaux. Aamen. Hnangv nor mbuo mingh njiec nzungh yiem Yesu. Da'yietv nor mbuo zuqc njiec nzungh yiem Yesu oc. Mbuo hnangv nor haih njiec nzungh yiem Yesu. I hmuangv cai-doix haih wuonv naaic mbuo zuqc njiec nzungh yiem Yesu. Mbuo mv nangc bieqc hnyouv nor mbuo za'naaic dorh norm fangx daaih mangc oc, mingh da'nyeic kuaaiv. A'ndorm wuov daaih mv duqv longc, nqa'haav daaih longc. Hnangv nor duqv fai? Njiec nzungh yiem Yesu. Yie mbuo nyei maengc se gorngv mv maaih da'dingx nzungh nor, hungh heic mbaang. Mv diuh ndiangx ih zanc yie ziux jienv fangx cuotv daaih naaic se ndiangx-mbaang nyei ndiangx-doic. Mbuo buatc mv maaih da'dingx nzungh deix aqv. Oix zuqc mv norm gorn dorh mbuo mingh bieqc hnyouv taux i hmuangv dorng jienv jaa oix zuqc maaih da'dingx nzungh. Da'dingx nzungh haaix nyungc? Oix zuqc gan Yesu, zuotc Yesu nyei jaux se daaih benx da'dingx nzungh. Doqc jangx deix Ging-Sou dengv mbuo. Mbuo mangc, mv maaih Yesu yiem, maiv haih njiec nzungh, cai-doix haih mbaang. Mv longc Yesu nyei waac, mv longc Ziouv nyei waac, mv longc Ging-Sou waac ei mbuo hnyouv oix zoux. Da'fih fin-saeng dengv mbuo biauv-mbaengx lorqc haaix hlang, yietc zei hlang yietc zei hungh heic mbaang, weic zuqc gorn-ndoqv mv wuonv. Yietc diuh ndiangx naaic fih hnangv nyei, se gorngv ninh hungh heic mbaang fai ninh gauh hlang nor, da'dingx nzungh mv njiec ndo nor, ninh hungh heic mbaang. Hnangv nor yie se dorh naaiv fangx daaih bun mbuo mangc, naaic se benx ndiangx-mbaang laaix mv maaih Yesu nyei maengc, laaix mv maaih da'dingx nzungh. Mbuo dorh da'dingx nzungh daaih beiv Yesu oc. Mbuo Tin-Hungh mienh, Yesu mienh, dauh dauh mbuo dorng jaa daaih, da'yietv nyungc jienv jiex ceix cai-doix oix zuqc maaih da'dingx nzungh yiem Yesu. Mbuo buatc wuov hmuangv doic maiv ei Ging-Sou fai ziangh se maiv maaih da'dingx nzungh, mbuo yaac hiuv duqv longx mv norm orqc. Longc jienv haic mbuo longc Yesu. Hnangv jaax mbuo gorngv, mbuo ganh baan mienh nyei eix nor, mbuo maaih haaix nyungc daaih nor, mbuo heuc naaiv baan mbuo laangh gox laangh ziouv mbuo haaix dauh zoux hlo muoz-doic daaih tengx jienv nzaeng. Haaix dauh hingh haaix dauh zuqc, haaix dauh hingh ziangh muonz se gorngv nziemx hnangv gorngv taux ndamv mueiz yaac gorngv sung. Se gorngv yie mbuo yietv dorh Ging-Sou daaih mbaih, mbaih, mbaih daaih, daaih hiuv hiuv deix deix, naaic benx yie mbuo da'dingx nzungh dorh yie mbuo mingh, dorh yie mbuo mingh zoux longx, zoux longx, zoux longx, hnangv haaix nor mingh, haaix nor mingh. Naaic se gorngv yie mbuo maaih Yesu nor, yie mbuo nyei maengc naaic lorz duqv buatc jauv mingh, mv zeiz hnangv mungz zaaux jienv yie mbuo oc. Se gorngv yie mbuo mv longc Yesu nor, yie mbuo hnangv mungz zaaux jienv yie mbuo, yie mbuo nyei maengc naaic i hmuangv dorng jaa daaih zoux haaix nyungc orqc? Maaih nzunc baav yie mbuo nzaeng liuz jaax naaic gaax yie mbuo ganh, ih muonz mbuo nzaeng jaax weic haaix nyungc orqc? Mbuo lorz mv duqv jauv cuotv, i hmuangv lorz mv duqv jauv cuotv, laanh naaic laanh, ih muonz mbuo zoux haaix nyungc nzaeng jaax? Mv se gorngv yie mbuo maaih Yesu, se gorngv maaih Ging-Sou jauv nor, ih muonz yie mbuo nzaeng haaix nyungc yie mbuo hiuv nyei. Maaih dauh nzaeng sienx fim henv, maaih dauh nzaeng sienx fim mau, maaih dauh gorngv ei Ging-Sou, maaih dauh gorngv ei Ging-Sou daaih mengh mengh baeqc baeqc. Naaic Ging-Sou longc jienv haic yiem mbuo maengc oc. Ging-Sou, Tin-Hungh nyei waac longc jienv haic yiem mbuo maengc. Cingx daaih hmuangv doic mv baang, hmuangv doic mv zuqc caeqv nzaanx, mv zuqc bun fu'jueiv. I hmuangv bun nqoi mingh fu'jueiv, jiex ndau haaix nyei die gorngv nyei maa mv benx, jiex ndau haaix nyei maa gorngv nyei die mv benx. Fu'jueiv gan haaix dauh? Jiex ndau gorngv dauh mv benx, jiex ndau gorngv dauh mv benx, heuc yie gan haaix, fu'jueiv yaac mv haih benx. Hnangv nor, hmuangv doic wuonv naaic gengh jienv haic, gengh longc jienv haic, mv zeiz hnangv hnoi oix longc longc, hnangv hnoi buatc. Maaih dauh youz yie naaiv, yie Portland daaih oc. Ninh taux Meiv Guoqv mingh, ninh nyei a'nziaauc doic naaic gaax ninh, Lauh mv buangh meih daaih longc wuov dauh auv. Wuov dauh nziaauc doic dau gorngv, Yiem mbuo buangh liuz doic mbu'ndongx daaih suiv i dauh mv loh. Aengx mv dauh gorngv, longc auv mv zeiz gorngv heh wuov. Heh naaiv hnoi huv mbuo maaz laengc maah, mv zeiz heh wuov. Hnoi nyei longc auv yietc liuz longc, aengx mbuo zuqc lorz gorn-ndoqv daaih ceix ndo ndo nyei, longc duqv wuonv nyei. Hnangv nor oc, naaiv se bun mbuo duqv buatc naaiv taux naaiv gorn-ndoqv nyei jauv. Njiec nzungh. Hmuangx doic wuov nyei gorn-ndoqv oix zuqc njiec nzungh. Yiem Yesu se dorh norm mbiaangx-nzungh mbuo mangc nor benx faaux mv baac beiv mbuo nyei maengc. Maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih haih njiec nzungh. Yiem Yesu cingx daaih haih wuonv. Hmuangx doic njiec nzungh. Beiv fuc oc, ninh zoux hmuangx doic njiec nzungh. Njiec nzungh wuonv yiem mbuo hmuangx doic gu'nyuoz. Ih hnoi i dauh fin-saeng yaac njaaux oc. Mbuo zuqc njiec nzungh yiem hmuangx doic, njiec nzungh yiem auv yiem nqox, njiec nzungh. Duqv Yesu daaih ceix mbuo nzungh njiec ndo ndo. Mbuo gauh camv yie buatc ndiangx naaic, nduov gorngv mbuo buatc ndiangx-normh go nyei i maengx nor, zinh ndiangx-nzungh nor, ndiangx-nzungh aengx mingh gauh go deix ndiangx-waac. Nzungh ndiangx mv goiv mbaang, weic zuqc ninh haih zorqv wuom, zorqv ninh qiemx zuqc yungz ninh nyei sin nyei wuov mingh gauh go zorqv daaih yungz, njiec nzungh, njiec nzungh. Hmuangx doic haih wuonv oix zuqc njiec nzungh, oix zuqc cuotv nzungh njiec yiem Yesu fai zipv Yesu daaih njiec nzungh yiem mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv nor yie mangc mangc deix fangx ndaangc. Zuqc njiec nzungh yiem Ging-Sou, fai bun Ging-Sou njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc. Maaih nyungc mbuo haaix nyungc gox njaaux mbuo gorngv, yie mbuo ndiev baac zanc baac maaih nyei gorn-jienv. Mbuo zoux ndeic mienh hiuv, maaih zungh miev nor, ninh hlo, ndau longx ninh hlo mbaeqc naaiv, baeng nor waanc baeng mv ndutv, jienv dingh. Gorngv maaih deix miev nor mbuo hei yietv baeng nor, mv maaih da'dingx nzungh nor, ziouc baeng duqv cietv hec nyei. Yesu mienh, dorng jaa nyei mienh, se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, Ging-Sou mv njiec mbuo nyei i hmuangv nyei maengc nor, mbuo ei pou-tong nor hungh hec aqv. Haaix dauh hungh hec nduov, hungh hec baeng. Mbuo mingh yiem seix zaangc aqv. Yie ndongc naaiv gox mv baac se gorngv maaih dauh tien tengx wuov daaih mbuox yie gorngv, Ih, meih gengh nzueic gorngv nor, yie njiec naaiv yie mv biu, maiv yangh tei aqv. Yie se gorngv maaih laanh mienh daaih nuqv yie gorngv, Meih naaic gengh nzueic gorngv, yie njiec naaiv yie zuqc naaiv biu yaac duqv nyei. Hungh hec nduov nyei leiz yie gorngv aqv. Mv maaih gorn-ndoqv ni, mv maaih Yesu nyei waac ziangh mbuo nyei maengc ni, mbuo ziangh ei pou-tong. Haaix dauh daaih gorngv meih nzueic deix, meih ziouc aengx jaa, hiv nzueic ba'laqc. Mv njiec nzungh yiem Yesu, mv longc Ging-Sou yiem mbuo nyei maengc, hungh hec nduov, hungh hec. Mbuo mienh ceng mbuo, mbuo ziouc haiz yangh jauv zaux mv taux ndau aqv. Hnangv nor, cingx daaih mbuo zuqc hoqc Ging-Sou, hoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc maaih hnangv nor juangc jienv hoqc, juangc jienv kauv, cingx daaih njiec nzungh ndo ndo. Mv gunv domh nziaaux buonc mv gamh nziex. Mv gunv haaix dauh ndongc haaix nzueic heuc m'taenv, heuc m'taenx daaih gorngv duqv nyei. Yie mv gamh nziex meih heuc m'taenx. Yie mv gamh nziex meih heuc m'taenv. Gorngv haaix nyungc duqv nyei. Yie njiec nzungh yiem Yesu, Yesu njiec nzungh yiem yie mi'aqv. Mv baac nduov mv zuqc yie. Yesu gauh longc jienv yie, yie maaih dauh mi'aqv. Se gorngv mbuo zungv zeiz lui nzueic deix, maaih dauh janx-muangz fai daaih, o, ninh mbuo jiez gorn oix meih, ninh gorngv, O, meih diuh jangx-daaix naaic gengh nzueic gorngv nor, mbuo mbuox ninh zeiz nyei, nzueic nyei, mv baac nyei auv maaiz daaih. Zeiz aqv. Mbuo zaangv mbuo dorng jaa nyei leiz aqv. Zaangv mbuo dorng jaa jauv maaih gorn-ndoqv wuonv wuonv liuz mbuo mv zuqc gorngv, Uv, ceng nyei, naaiv jangx-daaix nor, daaix meih oix deix yie mborqc. Hungh hec ndorqc, hungh hec mbaang. Mbuo baamh mienh nor, mbuo oix haaix dauh nor mbuo daaih, hnangv ninh damx somv nor, yie gorngv, Yie nyanc deix duqv nyei. Ni, mbuo mv haih ninh mv kuh ziangh gorngv, mv duqv nyanc nor, ninh gorngv duqv nyei lorqc nor, mbuo ziouc i, mv dauh. Hungh hec ndorqc aqv, mbuo mv maaih da'diex nzung aqv. Mbuo hungh hec ndorqc yiem naaic. Hnangv nor mbuo oix zuqc njiec nzungh, bun Ging-Sou nyei waac njiec nzungh yiem mbuo. Oix zuqc bun fin-saeng zunh doz waac bieqc mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo da'naaiv yie hnamv daaih, mv zeiz yie mbuo yiem bung daaih nyei wuov cih ndaix zinh ndortv hnangv, mbuo yiem wuov hnangv daaih maaih ndortv cih youh. Mbuo hnangv nor Duqv mv deix bieqc daaih nor mbuo haiz mv deix naaic mv daaih sux. Mv deix waac gauh longx jiex mv deix zinh oc. Hnangv nor oc. Aengx nor mbuo se daaih gorngv zuqc njiec nzungh, njiec nzungh. Maaih Ging-Sou njiec nzungh yiem mbuo, maaih Yesu waac njiec nzungh yiem mbuo. Ko^lo^si 2 zaang 6 yiemc ninh hnangv gorngv, weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv liuz Yesu Giduc zoux Ziouv ziouc oix zuqc hnangv wuov nor juangc maengc ziangh jienv. Da'cietv, oix zuqc yiem ninh gu'nyuoz hnangv njiec nzungh nor ceix jiez daaih sienx duqv wuonv. Ging-Sou mengh gorngv mbuox yie mbuo mi'aqv. Yie mbuo hnangv nor zipv Yesu liuz, ziouc oix zuqc ei jienv wuov njiec nzungh. Se gorngv haih njiec nzungh cingx daaih haih ceix ndaangc, ndiangx-normh haih nyiemz, ndiangx-normh oix zuqc njiec nzungh mingh lorz wuom go go nyei daaih yungz cingx daaih haih duqv ndiangx-normh nyiemz. Buatc jaa-dingh jaa-dorngx nyei, jaa-dingh jaa-dorngx longx haic, ninh mbuo njiec buonv camv haic aqv. Ninh mbuo i hmuangv dongh hnyouv camv haic aqv. Mv zeiz ih hnoi dorng jaa jauv gunv zoih nzunc baav a'jangc. Maaih die maa nyei ba'ganx pai fai la'haaix die daic maa daic mbuo duqv zipv ninh nyei fuqv wuov nyungc mv hiuv. Die daic taux ndau dorn gunv zoih. Yiem Meiv Guoqv maaih deix Janx, daaih yiem bung maaih nyei, maaiz auv nyei ba'ganx pai maengc, ziex ziex waanc nyei daav za'eix hoic auv, auv daic. Maaiz maa nyei ba'ganx pai maengc, fongv maa ndortv tei daic. Aeqv, mbuo duqv zorqv deix nyaanh. Njiec nzungh, njiec nzungh, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei zoux, cai-doix haih wuonv, cai-doix haih njiec nzungh haih wuonv. Gorngv cai-doix mv njiec nzungh, hungh ndeic baeng. Ging-Sou mbuox yie mbuo hnangv nor oc. Njiec nzungh nyei jauv hnangv nor mbuo mv zuqc gorngv, yiem mv bung mbuo zoux ndeic gauh camv gauh mangc njiec nzungh. Mv baac mbuo i hmuangv hnangv nor njiec nzungh i hmuangv. Mbuo i hmuangv njiec nzungh se hnangv jauv mbuo juangc nor mbuo naaiv ndong wuov, juangc nor, maa paa hopv. Mv baac yie haiz mbuo gorngv mangc jienv meih nyei auv oc. Fatv daaih mv benx mangc. Gox daaih m'zing mbuov mangc fatv mangc mv zien. Zoux bun mbuo aengx nitv auv nqox nitv doic nitv doic, hnamv doic hnamv doic, njiec nzungh njiec nzungh. Orqc, hnangv nor. Zipv Yesu ziouc zoux Ziouv liuz ziouc oix zuqc caux ninh njiec nzungh ziangh jienv. Caux Yesu njiec nzungh ziangh jienv, mv deix sou nor borqv oc. Ga'naaiv zuangx oix, ga'naaiv zuangx oix hlo da'yietv nor, oix zuqc ziangh jienv faaux ziouc oix zuqc duqv nyutc ziux, zipv nziaaux buonc, zipv wuom yiemx, cingx daaih haih hlo haih njiec nzungh. Yesu mienh nyei maengc, cai-doix nyei maengc, oix cai-doix longx faaux, oix zuqc zipv Ging-Sou nyei waac, oix zuqc zipv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc zipv Singx Lingh nyei waac njiec mbuo nyei maengc, cingx daaih haih yungz mbuo hmuangv, i hmuangv nyei dorng jaa haih longx mingh. Bieqc hnyouv nyei oc. Oix zuqc zipv, oix zuqc zorqv duqv, ei mbuo hnyouv hanc zoux, mv haih wuonv, mv haih wuonv. Hnangv nor, mbuo hiuv duqv gorngv, hnoi-hnoi zipv Ziouv nyei waac oc. Singx Nzung Sou 1 zaang 2 yiemc gorngv, daaux nzuonx a'hneiv Ziouv nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Dongh mv nyungc aqv, haaix zanc yaac maaih Ging-Sou nyei waac yiem jienv mbuo maengc nyei mienh aqv, mv aqc mbaang, mv la'guaih tiuv, weic zuqc Ging-Sou nyei waac ziux yiez ndorm hmuangx hnamv taux Ging-Sou nyei waac, njaaux yie nyei waac hnangv nor dorng jaa, da'fin fin-saeng nor njaaux yie mbuo njiec nzungh. Ziux yiez dongh mv deix jauv daaih hnamv mingh hnamv daaih. Ziux yiez hnamv taux hnangv nor ceix mbuo jaa-dingh. Lomaa Sou 12, 1, 2 yaac gorngv duqv mv deix waac mengh nyei oc. Bun yie mbuo hiuv duqv gorngv, baamh mienh zoux sic maiv horpc Ziouv fai mv horpc Tin-Hungh, yie mbuo mv zoux, yie mbuo naaic haaix dauh? Yesu mienh. Baamh mienh se dongh wuov mv gaengh goiv hnyouv bieqc Ziouv wuov deix. Baamh mienh zoux sic mv horpc Ziouv, Yesu mienh mv dungx zoux. Baamh mienh leih auv leih nqox, Yesu mienh mv dungx zoux. Baamh mienh auv-dorn tov ziqc zuiz joux waac. Mv longh haic oc. Tin-Hungh ndongc naaic guai zeix lungh zeix ndau yietc joux waac, cuotv ziex dongh wuov gorngv jiex lo nyei, go nyei, yietc hnoi gorngv jienv yietc nyungc yietc joux waac cuotv ziex nyungc. Siangx dongh meih oix longc wuov dauh naaic, ninh siangx dongh meih qiemx zuqc wuov, wuov norm ga'naaiv nyei naaic ninh mv zeiz. Meih oix zuqc mv ndongc naaic mv sienx Tin-Hungh dorh daaih seix ndaangc. Daaih bueix mangc gaax, gengh maaih zien mv maaih zien. Ndongc naaic mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yesu mienh aah, baamh mienh zoux sic mv horpc Tin-Hungh, mv dungx zoux. Lorz auv lorz nqox mv zeiz daaih seix ndaangc. Meih haaix zanc longc maah, Tin-Hungh zeix ziangx lorqc, wuov norm, wuov norm ga'naaiv. Oix zuqc zipv Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Diex, Dorn, Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih haih wuonv oc, haih yietc nzungh. Naaiv se Yesu hiuv duqv Tin-Hungh, Tin-Hungh duqv bungx Yesu ei jienv zoux, mv baac yie naaiv yie daaih zuqc zanv deix ziangh hoc nor, yie tiux deix bun mbuo aqv. Mv baac haaix dauh haiz liuz mv ei jienv zoux se hnangv nor, gomv gouv nyei sai-ziou gu'nguaaic oc, mv diuh gouv mbuo haaix zanc gorngv nyei. Duih domh mbiungc daaih lomh-lomh nyei, da'fih mbuo mbuo. Haaix dauh haiz liuz Ging-Sou mv ei jienv zoux, da'hnangv jangx mbuo gorngv nor, haaix dauh ceng joux mbuo, haaix dauh gorngv joux mbuo, haaix dauh oix mbuo, mbuo daaih oix ninh wuov zanc, m'sieqv dorn zoux mba'biaux gaeng, jangx dorn hiuv nyei, mba'biaux gaeng hiuv nyei, caa jomc nyeic la'kuangx jienv diux, haaix dauh daaih butv daaih aqv. M'sieqv dorn joux ndau naaic bun, se gorngv auv daaih gauh bueix. Jangx zorngv naaic hungh hec, hungh hec an ei baamh gen, mv baac se gorngv yie mbuo ei Tin-Hungh, mangc dorn mangc sieqv nzueic nyei naaic, Tin-Hungh mbuo dauh laengz zingh Tin-Hungh gaux aqv. Mv dungx aengx mangc nzunc, aengx mangc nzunc. Ninh bungx zingh hungh gangx daaih, mbuo ziouc m'zing caux m'zing gorngv waac, orqc aeqv, hungh hec mbaang, mv ei jienv zoux, mbuo hiuv duqv nyungc saav sic nyei. Gox baan hiuv nyei nyungc saav sic. Mbuo loz-hnoi nyopv saav nyei sic wuov. Mbuo loz-hnoi buov douz douz nziaam, biauv, ong-buoc, cuotv deix nzueic naaiv gorngv gouv mbuo. Ong-buoc zanc ngamv douz nziaam buov in ndongh buov in mbiaauc. Buov liuz, zorqv saav puotv njang daaih fiev gorngv mbuox ninh muangx yie oix nyei. Aeqv, ninh mbuox zanc puotv taux ndau buatc ninh ong-buoc fiev jienv naaic, puotv ninh ziouc gorngv, yie mv baac daaih oix meih. Ong-buoc mbuangz maaih jauv, nyopc saav sic aqv. Naaic mbuo heuc nyopc saav sic. Mv maaih gorn-ndoqv wuonv nyei cai-doix, naaiv guai mingh oix ganh dauh. Haiz liuz mv ei jienv zoux, nzunc baav mbuo mv deix nzunc mingh, haih caux fouc benx nyopc saav sic. Hnangv nor haiz liuz ei jienv zoux, haiz liuz Ging-Sou ei jienv zoux, cingx daaih wuonv. Hnangv jiex gorngv, haiz liuz Ging-Sou ei jienv zoux nyei mienh, ninh gorngv meih nzueic, wuov laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv nyei auv maaiz daaih gaux aqv, mv zuqc gorngv camv. Mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo maaih Ging-Sou waac yiem mbuo nyei maengc, mbuo ei jienv Ging-Sou zoux. Mienh ceng mbuo, laengz zingh meih ceng, dau joux ninh, laengz zingh. Mv zuqc caux zaux mv taux ndau. Hnangv nor nyei aqv. Wuov nyei gorn-ndoqv naaic hnangv nor nyei aqv. Aengx gorngv taux ndiangx-mbaang, yaac buatc norm ndiangx-mbaang nyei fangx oc. Ninh hngongx mienh gorngv biauv se mbuo hiuv nyei, yiem caux ziou ndau wuov oc. Mv baac yie zoux norm fangx yiem huaav gorqv se naaic mienv nyei fangx oc. Muangx mienv nduov se jangx mbuo gorngv jiex daaih deix sic, muangx mienv nduov. Mbuo haaix zanc nduov geh maaz mienh zoqc, coqv maaz gu'kuotv mienh camv. Mbuo dorng jaa kuh yiem kuh nyanc, benx mienh benx seix, maaih mienh mueic njieqv mbuo, oix nduov mbuo nyei cai-doix. Se gorngv mbuo gorn-ndoqv mv wuonv, bun mbuo muangx henh waac wuov dauh ndoqv gorngv, maiv bung, naaiv puix mienh dauh auv laeh, maiv fungx naaiv puix mienh dauh nqox laeh, yaac bun mv maaih dorn nor fai? Coqv mbuo cai-doix mbaang, coqv mbuo cai-doix mbaang, mbuo ziouc mv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mv maaih njiec nzungh yiem Yesu nyei mienh cingx daaih muangx mienh gorngv henh waac. Gengh maaih ziex dorh hnangv nor, maiv nqox naaic zaqc buatc hopv diuv hnangv. Maiv nqox naaic, yie jiex ga'hlen zuqc haih siouc mv duqv meih nor longc bueix zuqc. Jiex daaih mv gorngv meih mungh maeng daaih fiau loh, mungh maeng biouv nzengc. Daaih dangx mbuo, daaih caeqv mbuo nyei gorn-ndoqv, mv baac se gorngv yie mbuo maaih da'dingx nzungh, yie mbuo maaih waac yiem Yesu daaih, yie mbuo mv hec mbaang, yie zorqv wuov ndiangx-mbaang nyei fangx yiem hnangv nor, mbuo se daaih juangc jienv hoqc, juangc jienv kauv daaih ceix mbuo cai-doix wuonv, zuqc njiec da'dingx nzungh, maaih da'dingx nzungh. Maaih da'dingx nzungh nyei biauv jaa-dingh, se dongh naaiv hnangv fangx nor, mv baac gorngv mbuo nyei biauv njiec nzungh, longc Yesu njiec nzungh yiem mbuo nyei maengc, biauv yietc liuz wuonv, yietc liuz yiem. Mv gunv haaix dauh gorngv haaix nyungc, mbuo hiuv duqv nyei, meih nyei biauv maaih maaz ziex cin. Hnangv gorngv yiem Meiv Guoqv yiem gueix nor, gorngv saauv nyaanh cin nyaanh waac naaiv, mv gorngv oix zuqc gorngv mbu'ziex แสน ล้าน haic, mv baac mbuo gorngv taux hnangv yiem Meiv Guoqv gorngv taux biauv ih zanc naaiv zanc se daaih 200,000 dollar jauv oc. Mv baac se gorngv laaix dorh jangx wuov yiem huaav gorqv wuov dauh lov daaih coqv mbuo, nduov mbuo nor, meih nyei biauv 200,000 naaic benx, 200,000 naaiv benx ศูนย์ราคา, zero nor, mv maaih jaax-zingh wuov. Mbuo zuqc maaih hanc ganh dauh. Mbuo maaih jaax-zingh nor haaix hoc hanc ganh dauh. Nyei nqox benx doctor, nyei nqox benx wuov ทนายความ haaix nyungc, mv baac mingh hanc wuov guaix ndaam porng nyei mienh, muangx ninh nduov mbuo nyei biauv. Hungh hec mbaang, mbuo nyei biauv mbuo maaih ziangh baeqv cin ziangh baeqv waanc, mv baac nqa'haav laai benx yietc nyungc jaax-zingh mv maaih. Weic laaix gorn-ndoqv mv wuonv nyei jaax-zingh, weic laaix gorn-ndoqv mv maaih, mv maaih Yesu yiem ninh mbuo maengc nyei gorn-ndoqv nyei biauv nyei hmuangv doic. Hnangv nor nor mbuo longc Yesu, longc mienh njaaux jiex nyei waac. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox yie mbuo laangz nyei gux ong mbuo, laengz zingh Tin-Hungh, gux aac, ong aac, bun mbuo yiem mbong zoux liangx zoux ndeic. Ih zanc mbuo njiec taux mungv daaih mv zoux liangx zoux ndeic aqv. Mbuo zuqc doqc sou nzaangc, mbuo mv haih. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun meih gox mv baac m'normh mv gaengh ndung. Meih corc haih muangx Ging-Sou nyei. Gunv meih mv haih doqc Ging-Sou, mv baac meih muangx duqv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Muangx Ging-Sou, longc Ging-Sou naaic jienv haic yiem Yesu mienh nyei maengc, se haih njiec nzungh nor maah, gorngv taux wuonv nor. Cong-Mengh Waac gorngv, zoux orv sic maiv tengx mienh liepc duqv wuonv, mv baac kuv mienh liepc duqv wuonv hnangv njiec nzungh nor ndo. Naaiv se Ging-Sou waac baeqc daic. Zoux kuv sic zaangv jaa-dingh, zaangv mbuo dorng jaa nyei jauv, hnangv njiec nzungh ndo, njiec duqv nzungh ndo. Cingx daaih hnangv mbuo gorngv nor, mbuo mv deix nor, mbuo mv haih gorngv oix jaax naaiv. Yiem yie mbuo bung yie haiz jiex, mv baac haaix dauh mbuo mv hiuv haiz gorngv maaih 60 siang-laangh, 70 siang-mbuangz. Mbuo mv haih gorngv ih zanc zueiz naaiv mienh 70 mv baac nzunc baav maaih benx siang-laangh duqv nyei. Weic laanh maiv gorn-ndoqv wuonv, weic laanh maiv Yesu, mv longc Yesu yiem maengc aqv. Mbuo kaux mv duqv mbuo ganh naaiv, longc mbuo naaiv gox mv baac nzunc baav naaiv dangh mbuo benx 60 siang-laangh aqv. Se gorngv maaih Yesu, gorngv mv longc Yesu nyei waac, mbuo buatc ndau lunx nyei ndau guaih zoux hnangv mbuo laaic zoux mbuo gox maiv haih hnangv nor nor. Mbuo longx naaiv, gorngv maaih naaiv Ging-Sou yiem mbuo maengc naaic, ih hnoi hnangv ninh mbuo nor. Meih mbuo zuqc hnangv nor zoux bun meih mbuo, mienh hnangv nor zoux bun meih mbuo, zoux bun mienh mv nzunc yie gorngv taux wuov baengh leiz nyei jauv oc. Baengh leiz nyei jauv. Wuov Lewi Sou 19, 35, 36, mv deix waac hnangv nor gorngv, meih mbuo ndorqc fai nziang fai hlaau haaix nyungc, maiv dungx kuei haaix dauh. Nziang oix zuqc horpc, nziang dorh oix zuqc horpc, hlaau ga'naaiv yaac oix zuqc horpc nyei. Se yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, dongh dorh meih mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung wuov dauh. Mbuo hnamv taux naaiv nzunc yie gorngv taux mv zingx bun auv-nqox, waengc zuqc auv, waengc zuqc nqox, mingh nziaauc kuh mangc mbuo ganh mingh. Mingh nziaauc nzueic haaix ndau mbuo ganh mingh wuov, wuov deix jauv mv horpc. Gorngv Ging-Sou bun yie mbuo zuqc zingx nyei caux nqox leiz fih mbaengc. Mv zeiz mbuo ziangh muonz mingh, mingh biauv zuov mbuo yiem, hnamv daaih mv horpc. Hnangv nor se mv haih ceix jaa-dingh, mv haih wuonv. Wuov dauh kouv haic aqv. Wuov dauh mv gueix mv goux. Wuov dauh sueih binc saau, wuov biauv daaih zaangv jaa-dingh, leiz mv baengh. Mbuo nyei seix zaangc, mbuo lorqc gorngv haaix dauh zoux sic mv baengh, hungh jaa zoux sic mv baengh, mbuo baeqc fingx. Mv baac mv jangx taux mbuo ganh i hmuangv zoux sic mv baengh bun mbuo nyei auv, mv baengh bun mbuo nyei nqox. Naaiv se yie gorngv taux naaic, haih njiec nzungh nyei mienh oix zuqc zieqv duqv baengh leiz yiem mbuo hmuangv-doic. Hnangv nor nyei. Nyungc meih longc auv-dorn naaic, se gorngv ninh longc meih hnangv nor, mbuo mingh haaix ndau hmuangx nzengc, mv mbuox ninh nzuonx daaih, ninh zungv ndiqv deix baav don hnangv. Aeqv, se gorngv mbuo, ninh mingh haaix ndau hmuangx nzengc, mv mbuox mbuo nzuonx daaih naaic, mbuo mv ndiqv don lorqc. Mbuo mv nyanc ninh aqv. Naaic baengh nyei aqv. Mbuo mingh haaix ndau mv mbuox ninh, duqv nyei ndaamv muonz daaih nzuonx. Mv baac ninh hnangv nziemx deix taux biauv nor maaih waac ni. Ndongc naaic mv baengh hnangv, mv baac mbuo hnangv nor yiem duqv nyei ni. Orqc, i hmuangv zuqc baengh. Haaix nyungc zuqc baengh? Oix zuqc mv dungx kuei zuqc auv, kuei zuqc nqox. Mbuo hiuv duqv ninh gauh mau mbuo nor, Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo yaac hiuv duqv nyei, sieqv dorn ninh gauh mau jangc dorn. Mv baac ziex nzunc yie mbuo mingh liangx nzuonx bun auv nyiex jienv liangx-ndeic ga'naaiv nzuonx, jangc dorn nqa'haav maengx buix baengx song-gaeqv hnangv, ziex naaic nzuonx. Maaih naaic haaix nyungc dorng jaa mienh hnangv nor aqv. Meih nyei auv naaic meih bou. Meih auv mv zeiz meih bou aqv. Meih auv Tin-Hungh paaiv daaih tengx meih aqv. Mbuo se baeqv nor, naamh baang niv ceix, se baeqv tengx. Loz-hnoi gorngv jangc dorn tengx, sieqv dorn ceix. Ih hnoi nor mbuo buatc yiem mbuo nyei Ging-Sou nor mbuo buoz mbuo gorngv Tin-Hungh zeix sieqv dorn daaih tengx, jangc dorn ceix. Weic zuqc Tin-Hungh zeix jangc dorn ndaangc, nqa'haav buatc ninh mv maaih mbienx doic, zeix ganh dauh daaih tengx ninh mbienx ninh. M'jangc dorn bouh haaix nyungc hniev-hniev nyei nor, lorngx jienv wuov maiv maaih dauh tengx baan, guv, guv daaih, guv daaih, guv. Mv zeiz gux bouh mingh hniev-hniev, ov, guv daaih, guv daaih. Hnangv naaiv, sieqv dorn tengx hnangv. Mv baac gorngv bun ninh bouh hniev liuz heuc mbuo mingh tengx nor, naaic yaac mv gaengh leiz weic zuqc qaqv mingh gauh faix mbuo. Naaiv gorngv camv nor camv haic, baac gaanv diev. Ko^lin^to naaiv gorngv oc, maiv dungx laanh zaangc laanh. Mbuo buatc norm fangx mbuo zieqv duqv nyei. Yie gorngv taux norm fangx, yie gorngv daaih norm fangx bun mbuo mangc ndaangc. Mv deix dauh janx, mv deix yietc dauh janx-muangz, mv deix yietc dauh janx-muangz, ninh mbuo buoz nanv caux naaiv mv dauh qiex jienv jaang, buatc nyei oc. Beic ndiev hnyouv. Maaih jienv auv yaac yangh nqa'haav maengx mingh nyetv ganh dauh, caux ganh dauh hnamv buoz. Baulo gorngv, maiv dungx zaanc laanh. Nqox yaac mv zaanc auv, auv yaac mv zaanc nqox. Mv maaih leiz huin gu'kuotv bun doic. Meih nyei naaic mv zeiz meih nyei aqv. Nzaeng jangx mv ziangx duqv njormh, gorngv mi'aqv. I hmuangv nzaeng jangx mv ziangx, cin-maanc mv duqv gaengh bueix njormh. Maaih i hmuangv nor, ninh auv gamh nziex dongh zorn gaeng, ninh nqox gamh nziex camv zouv. Ninh nqox mingh gemh, gaeqv dongh zorn gaeng daaih, ninh junc jienv naaiv auv cong beu, cong beu. Wuov hnoi ninh auv kungx deix koi congx daaih, congx mingh kuo zuqc dongh zorn. Nauc jiez sin daaih hiuv duqv ziangh dauh ong zoux nyei sic. Ninh ziouc mv klo. Jiex ninh ndiev ndoqc hei ninh, ninh nzaaux duqv daaih camv zouv dorn, dapv jienv ninh nqox nyei fiuv-mbuoqc. Duqv ninh nqox mingh taux hnangv ninh gemh wuov lomh zuqc daaih, zaih biauv daaih gux hnangv, daaih maiv daaih weic zuqc yie ganh i dauh naaiv ndeic hnangv. Ziangh naaic yietc hlaax nyeic, hlen hnoi naaic ninh zoux, ninh hnamv nzung mbiauh miev naaic, ninh hlaax lengh nyeic baamh norm naaic hnamv i tipv hnamv nzengc mi'aqv. Meih mienv hmien, yie mienv mueic, oix nyanc hnaangx maaih ganh zouv, oix hnamv maaih ganh mingh hnamv, oix njiec maaih ganh njiec, i hmuangv daaih za'naaic mienv taux naaic, gaanv jienv hnamv nzengc nzung miev cingx daaih jangx hmien daaih nzuonx mingh oc. Mv baac naaic, naaic benx pou-tong jauv maaih Yesu mienh mv zeiz maiv horpc ziouc hnangv nor mienv ndongc naaic lauh. Mv horpc Tin-Hungh nor maah. Ging-Sou mbuox yie mbuo mv dungx qiex jiez taux maaih hnoi ndortv ni. Se gorngv yie mbuo hnangv nor naaic dorngc Ziouv mingh ni. Yesu mienh oc. Yie mv baac gamh nziex zoux dorn gaeng nyei. Oix zuqc yie caux jienv nyei sieqv dorn mingh nyiex, japv baac, gapv baac mbiauh liuz mingh nzaaux wuov, mbuo maaih mbuo dorngc sopc la'haaix mingh nzaaux nzengc liuz dungx aqv nor, yietc jui naaic, buangv nzengc mingh mv lauh mv lauh hitv kuonx, mv lauh hitv kuonx. Maaih nzunc hitv kuonx naaiv yaac maiv dorngx don jui hlang oc, mingh don jienv aiv nyei dorngx. Naaiv oix jiez sin naaic, zaangh ninh zuqc daaih liepc nyuoqv. Yie zueiz jienv hitv gorx kuonx naaiv, naaic mbuo zuqc ninh haaix zanc zorqv zoux dorn gaeng haeqv yie nyei. Yie zueiz jienv ngamv nyei jienv jui yiem, zueiz jienv aiv nyei hitv gorx kuonx, mangc mangc buatc wuov ninh nyei nyanc daaih bungx nqaiv njiec wuov. Eix, nor mangc wuov, se yietc zungv ndiangx-dorn mv nangc hlo daaih, baeqc nzengc nyei jienv naaic, zungv zaeqc nyei oc. Yie daaih se yietc nzunc jiez sin daaih mingh aqv. Da'hnangv zuqc mienh liepc nyei, mv baac mv zuqc, mv zuqc liepc aqv. Tiux ga'naaiv mingh nduqc naaiv taux ndiev cuotv gaengh fai ninh daaih nqa'haav zoux hiuv ga'naaiv, zoux hiuv. Yie mv haih gorngv mbuo lorqc, za'gengh mingh zoux naaiv yie. Naaiv se ba'jatv doic hnangv, zien yienc ganh gamh nziex nyei, mv baac mbuo gorngv taux mv laanh mv nzorng laanh, mbuo zoux doic la'buatc duqv nyei. Mbuo i hmuangv zoux mbuo yaac nziaauc doic, haih gaeqv duqv dorn gaeng haeqv doic duqv nyei. Mv baac nqa'haav ninh buatc yie gamh nziex haic nor, yie gengh caux ninh ndouv jienv aqv. Wuov zanc hoc saeng sic dorn gorngv jang wuov se lomh nzoih oix lomh nzoih hnamv oc. Aengx mv gunv da'baav mbuo gorngv duqv njiec nyei maah. Aengx nqa'haav gox daaih naaiv yie hnamv zuqc naaiv za'gengh hnangv nor naaiv mangc, za'gengh mv haih guangc nor yie mbuox ninh, yiem naaiv mingh nor se gorngv haaix zanc mingh gaeqv dongh dorn gaeng yietv zoi daaih nor yie nanv nzuqc yie zoi. Yie ziouc zoi nzuqc mingh wuov zanc yie nanv porng yie guaix porng mingh. I hmuangv zoux nziaauc doic mv baac mv maaih beic ndiev hnyouv, mv zeiz zoux beic ndiev hnyouv nyei jauv oc. Hnangv nor se daaih nduov, laanh mv horpc zaangc laanh, laanh oix zuqc taaih laanh i hmuangv. Auv yaac nyunc ei, nqox yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei auv, auv yaac oix zuqc nyunc ei ninh nyei nqox. Nyunc ei mv zeiz aapv ei, bieqc hnyouv aqv. Nyunc se maaih ganh oix, nyunc se maaih ganh buatc aqv zuqc. Yie ganh haiz horpc zuqc, mv baac se gorngv aapv nor, aav dangh benx waac, mbuo mv haih aapv haaix dauh ei haaix dauh. Mv baac yie ganh oix zuqc ei ninh, weic zuqc ninh benx yie nyei nqox, weic zuqc ninh benx yie nyei auv-hnamv, yie nyei auv-nzueic. Nyei maa mbuo maaih jaaix nyei mv zanc. Nyei die gorngv, yie maaiz yietc dauh bun meih hnangv oc. Se gorngv da'nyeic dauh nor, yie yietc norm mv tengx meih. Liuz yie naaic daaih yie ziouc gorngv, yie mv maaih nyaanh nor, da'nyeic dauh mv haih lorz longc loz. Liuz aqv, hoqc laanh zorc laanh, laanh nyunc ei laanh. Meih nyei fiem-fingx ba'laqc hlang haic zatv njiec deix. Yie nyei ba'laqc hlang haic zatv njiec deix. Mbuo i hmuangv zuqc wuotv meih nyei sai-jaux sai-paan nyei ga'qiex daaih. Bieqc sai-li, wuov sai-dangc nyei biauv meih zuqc wuotv daaih bieqc naaic. Bieqc mienh oc, muangx mienh goux. Zeiz hnangv, mbuo lorqc goux. Bieqc mienh zungv muangx mienh gunv. Biauv dauh baav mienh mingh zoux mbuangz bieqc mbuonx mienh nyei biauv, zong fun-ziu mv an nzauv, mbuo mingh zorqv nzauv an jienv, zoux ong-daa maanc diev hemx, ziouc nduov maaih buoz maaih buoz hemx. Oix zuqc mingh ziouc nduov zong fun-ziu mv an nzauv, mbuo bieqc mienh ziouc hiuv duqv nor mbuo ziouc zong fun-ziu mv an nzauv bun ninh mbuo. Caa hnaangx camv mv an hnoi, norm biauv mienh hnangv nor mbuo ziouc bieqc mbuo ziouc hiuv duqv mbuo ziouc caa hnaangx camv mbuo ziouc mv an hnoi ei ninh mbuo. Ei ninh, ei nyei nqox laanh zatv mbuo ganh nyei ga'qiex daaih weic dorng jaa nyei jauv. Zatv mbuo ganh nyei ga'qiex, mbuo ganh nyei fiem-fingx daaih weic dorng jaa ceix faaux. Se gorngv ei mbuo ganh, mbuo yietc dauh ga'qiex bangc, mbuo yietc dauh ga'qiex beqv naaic daaih taux hnangv nor, mv haih yiem duqv baengh orn, mv haih yiem mv horpc. Hnoi-hnoi caux janx-lomc mborqv jaax. Meih nyei yietc buix, sai-jaax nyei yietc buix, sai-li nyei yietc buix, daaih taux ndui jienv nor, ciouv duqv meih mbaeqc. Yie mbuo mv longc Tin-Hungh, yie mbuo mv longc Ging-Sou nor, zoux duqv meih mbaeqc. Maaih nzunc baav mbuo hemx auv hemx dorngc ong-daa. Yie gorngv naaiv gox baan hiuv hnangv, mbuo lunx mv baan mv nangc hiuv. Mbuo hemx auv mv haih hemx naaic, hemx dorngc ong-daa, hemx dorngc ngoic jaa. Mbuo m'nzuangv mienh ndaangc nor, ong-daa haiz nor meih kouv aqv. M'nzuangv mienh naaic bun cing gorngv yiem meih auv meih ong-daa mbuo bung mienh naaic, meih gorngv nzengc mi'aqv. Meih auv mv benx gorngv auv mv benx, meih gorngv mbuo m'nzuangv mienh. Ong-daa haiz naaiv nyienz jeiv ziangx aqv. Naaiv mbuo, mbu'ziex doic maaih jaa mv horpc ki. Mbu'ziex doic maaih jaa bung mv horpc ki, mingh maaih jaa bung naaic, mbuo duqv ngaaz nzueic, duqv auv nzueic, maaih jaa bung bun daaih. Mbuo zieqv leiz nyei mienh, mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, hiuv duqv haaix nyungc benx longx nyei jauv, haaix zanc hemx auv maaih jaa mbuo mv maaih leiz gorngv yietc joux, mbuo m'nzuangv mienh. Naaiv mbuo gorngv meih laanh mienh nor daaih horpc nyei oc. Meih laanh mienh ndaangc zanc maaih norm ga'qiex. Mv baac mbuo zuqc zieqv duqv ninh a'ndorm dauh jiex ga'qiex se m'sieqv dorn ziangh hoc nor, ninh maaih zuqc qiex jiez m'sieqv dorn. Hnyangx jeiv gox daaih, hnangv yie ganh mbuo m'jangc dorn nor, tengx duqv mbuo m'jangc dorn nyei oc. Yaac bun wuov mbuo lunx wuov deix, hnyangx jeiv ndongc yie mbuo naaiv 60 liuz nor, mienh gorngv waac oix dau dau mv dau yaac duqv nyei. Deix hnangv, normh ndung yie meih gorngv yie haiz. Yie gox normh naaiv ndung meih gorngv yie maaih mueiz maaih yie mv bei. Oix dau yaac dau, mv dau yaac mv benx nyungc. Dau dau nqaang, nqaang oc. Jangx jienv oc, mbuo hmuangv laanh maiv leiz gunv ganh, ninh ganh se ninh nyei cai-doix, ninh nqox fai ninh auv gunv. Hnangv nor, mbuo bieqc mienh nzunc muangx mienh gunv. Guai nyei auv yiem maaih sic maaih haaix nyungc i hmuangv aqv, yiem wuov biauv bun jienv gaengh nauc. Mv zeiz cong naaic mingh gorngv, yie mbuo dauh ong wuic. A'ndorm yie gorngv mi'aqv, mienh nyei mbuo loz-hnoi biqv zaangh, gaeqv zaangh jienv gaengh ndaangc, qiemx buonv dorngx zorqv bieqc, Piqv zaangh piqv nor haaix, gaeqv ndiangx nor haaix, mv baac m'sieqv dorn nor, buatc maaih hlauv, ndui gengh ndaangc nor, m'sieqv dorn nyei gong. Mv daaih nqox lueic daaih nor, ninh mingh mangc mangc nyei, mienh nyei zaangh nor, ninh daaih nqaang daaih mangc baac ninh nqox naaic mv piqv jiex zaangh nor, ninh gorngv, mbuo naaic zaangh maaz zaangh piqv ndui ndui nzueic gorx, haaix zanc buov deix yaac hungh hec, yie mbuo biauv dauh ong huiv, mv piqv jiex zaangh aqv. Biauv dauh ong maiv liuc leiz zaangh nyei jauv. Hnangv nor nyei. Haih gunv jaa-dingh nyei mienh mv dorh ganh nyei biauv zong nyei jauv mingh zunh wuov naaiv. Maaih Yesu yiem maengc nyei mienh zuqc gem mbuo ganh nyei sic. Nqox gorngv nor, mbuo horpc nyei zuqc muangx nqox, baac mv horpc, nqox heuc mbuo mingh maaiz in, nqox heuc mbuo mingh maaiz diuv. Yie hnamv daaih mbuo oix dorh deix ninh gengh mborqv meih daaih mbuox yie. Mv baac wuov deix gorngv ninh gorngv horpc nyei, maaih zuqc muangx nyei mv zeiz. Ninh gorngv duqv zuqc nyei jauv, maaih zuqc bun ninh cuotv za'eix ndaangc mv zeiz, nqox zoux m'nqorngv. Hnangv nor nyei, laanh maiv leiz gunv laanh mv baac ninh nyei nqox gunv. Yie gorngv siepv taux da'luoqc wuov, mv dungx laanh zaangc laanh wuov, maiv juangc coux gueix wuov. Mbuo jangx gorngv deix nyei, mv baac yie mbuo mv dungx la'guaih maaih zingh maaih leiz mv caux ninh juangc coux gueix. Mbuo i hmuangv longc daaih ndongc lauh, maaih nzunc meih la'guaih mv caux ninh juangc coux gueix, hnamv daaih meih maaih deix dien haaix nyungc hnyouv mv bei, mv baac meih maaih nyungc baengc, meih mv oix mbuox yie hnangv, meih nzengc hnyouv la'guaih simv yie. Mv baac se gorngv yie mbuo, Baulo gorngv jienv mingh gorngv, se gorngv yie mbuo mv juangc se i ziex caamx, yie mbuo dunx daaih gorngv hnangv nor mv douc mbuo mv gaengh, mbuo juangc coux gueix mbuo daux gaux maaih nyei, mv baac mv dungx lauh cung, lauh cung nor, hnangv nor, mbuo gox jangx zuqc, se gorngv dauh auv naaiv ninh zanc zoux doqc yie nor, zinh ndaangc wuov loz-laangz wuov yie jangx zuqc yie maaih dauh aqv. Mienv bieqc naaiv. Wuov ndiev mungv zinh ndaangc doqc sou yie maaih dauh nziaauc dorc ih zanc yie naaic gaax ninh wangh naaiv. Mienv bieqc ni. Yie bun nqoi doic bueix lauh mienv bieqc. Baulo gorngv oc, aeqv, ziouc ninh gorngv, mv wangh mv baac gorngv maaih gengh maiv dorngx mienh daaih nziaauc maa cuotv sic aqv. Cuotv sic aqv. Hnangv nor se oix zuqc i hmuangv naaic zuqc meih gunv yie, yie gunv meih. Mbuo maiv leiz zaeng haih gunv duqv mbuo ganh. Oix zuqc mbuo nyei auv gunv mbuo. Maaih ziex nzunc, yie se daaih faaux mv jiex mienh, mienh tengx mienh gapv huon, huaang cun mingh, mingh liuz wuom-bung cuotv daaih mv fov. Ndaangc jiez gorn, m'sieqv dorn daaih, bung meih naaic mv jaaix. Haaix nor mv jaaix? Meih mv fov houx aqv. Souv haaix auv mangc jienv nqox, nqox mangc jienv auv, laanh gunv laanh, laanh dorh laanh. Auv ba'laqc norm yunh da'naeng da'naeng haic mbuo ninh heng heng heng. Gorngv waac-huv aqv. Ninh gux mbuo zinh ndaangc wuov, norm yunh hlo gorx, loz-hnoi norm yunh ndiux ninh heng heng. Loz-hnoi hnengx zuqc siaaux ninh dox jienv wuov ndiev maengx, wuov yietc zungv uix dungx nyei dorngx oc. Caa jaav naaiv jaav aeqv, mbuo yiem nguaaz fun yiem go mangc mingh buatc norm yunh da'naeng da'naeng. Mbuo dorh ganh dauh daaih gorngv, aeqv, da'naeng da'naeng douc aqv, maaih sic taux mienh gox biauv. Mv muangx nqox gunv nyei auv. Norm hnyunv ih jaax nor mv heng lorqc, da'jei da'jei da'mv bei. Norm hnyunv jiex jiex douc nor baeng sic taux mienh gox aqv. Se gorngv maiv laanh gunv mbuo nor, mv bun mbuo nqox gunv mbuo, mbuo sueih eix zoux norm hnyunv heng douc maah. Baulo gorngv gengh longx haic nyei oc. Zuqc nqox mienh zuqc hnamv ganh nyei auv wuov, dauh fin-saeng yaac gorngv nyei, mv baac yie aengx mv gaengh gorngv naaiv, yie aengx daux gaux dien. Yiem da'nqaang dien wuov, gengh longx nyei sic, gengh horpc zuqc tengx hnyouv qaqv auv-nqox, gengh horpc zuqc haaix dauh hiuv Ging-Sou ninh gengh ndorm muangx, zuqc longc Ging-Sou waac njaaux ninh auv, njaaux ninh nqox, dorh ninh auv doqc Ging-Sou, dorh ninh auv dorh ninh nqox daux gaux. Gengh ninh zoux haaix nyungc kouv gengh zuqc ceng ninh, gengh zuqc taaih ninh nyei, naaiv mbuo njiec nzungh nyei jauv. Maaih dauh nor, mingh jamv douz hnyuotv, hiuv duqv douz hnyuotv oc. Buov nyei douz nziaaux wuov buo norm daaih nzorng jienv, dorh maaih qiex buov douz wuov buov. Aeqv, gauh camv nor, nqa'haav douz hiuv duqv douz hnyuotv nor, buov douz hnyuotv nyiemz nor gauh duqv lauh. Douz hnyuotv nqaang nor ziouc duqv siepv. Mv daaih lov nor ninh, hnoi ninh kungx nor ninh mingh gorx duqv diqv ndiangx daaih hlo deix nyei daaih, ninh jamv duqv buo douz hnyuotv nor se zuqc longc buo ndongh nyei. Buo ndongh nor ninh ndaam ndongh nzuonx, ninh nzuonx ndaamv-jauv naaic ninh ganh hemx waac-ndoqc maaih mienh haiz. Ndiev ndongc naaiv kouv wuov deix i nqanx yie waanc mv daaih, dauh civ yietc baeqv yie yaac mv daaih, yie maiv oix daaih ndaam deix i nqanx ndongc naaiv ni. Naaic ninh ganh hemx jienv waac-ndoqc ziouc yietv nzuonx taux biauv, pa'lorng wuov ndau mingh. Ninh auv gorngv, Ong aah, ndongc naaic ni meih ganh zuqc ndaam duqv dorngx laeh. Ngaengc hopv wuom nor, duqv hnyouv qaqv daaih ziouc haiz mingh zorqv deix nqanx nor. Ninh auv orn jiex hnyouv qaqv wuov deix i nqanx ziouc haiz mingh ndaam duqv dorngx. Ceix hmuangv doic, ceix auv ceix nqox, ceix hnyouv qaqv ninh. Yie mbuo zoux jiex nyei. Yie mbuo wuov loz-hnoi wuov yiem zoux mbiauh ndeic aqv, zaqv liangx daaih wuov hauh linh nyei bom aqv, hauh linh bom naaic lauh deix ninh mbuo zoux mbiauh nor hauh linh naaic ninh cuotv cunx oc. Liuz nor hoc naaic mbuo hoh saeng guai nyei nyungc. Se gorngv taux haqv hauh cunx wuov, ninh buangh zuqc hauh cunx nor, mbuo hnamv miv nor mbuo deix lorz diuc jauv daaih baqv diqv dien ninh mba'nziu nyei gorngv nor, mbuo mienh zinh naaic la'kuqv mienh zinh naaic haqv nzengc mingh mbuo mv zuqc zoux. Aengx mbuo mv oix haqv hauh bom nor, deix lorz ganh nyungc daaih gorngv daaih haaix jaax laaic diqv dien ninh oix ganh dauh nor, naaic nduov ninh daaih zinh naaic butv jienv qiex. Laanh ceix laanh, hmuangv doic laanh ceix laanh. Mv baac yie gorngv deix jatv caux jienv, mv baac ndortv njiec nzungh ceix nyei jauv. Mbuo hnangv gaax mienh mv oix hnyouv qaqv naaiv yietc nqanx, mv baac ninh gorngv zioux deix ndiangx, waanc maiv daaih ndaam naaic janx-daic ndiangx oc. Baac duqv yietc joux hnyouv qaqv hnangv, dingx jienv mingh ndaam i nqanx nzuonx daaih. Duqv hnyouv qaqv, i hmuangv oix zuqc lamh tengx hnyouv qaqv lamh, mv zeiz zatv zatv, mv haih ceix gorn-ndoqv, mv haih njiec nzungh, mv haih wuonv. Mv deix gorngv mi'aqv. Jang yie baac gorngv taux, se gorngv mbuo hnangv Yesu hnangv jiu-baang nor, daic weic jiu-baang nor, haaix nyungc jauv nor, se gorngv nqox hnamv auv nor, mbuo yietc norm liepc zeiv, auv gorngv zuqc tiuv norm liepc zeiv mv baac mbuo hnamv lauh nyei mv zeiz. Meih nqox naaic, meih nyei sieqv dorn naaic maaih norm liepc zeiv waaic naaic, zuqc bun norm ninh nor, mbuo zoux nqox mv baac mbuo bun liuz ninh, dinh hnoi nziex mbuo yaac maaih ปัญหา, mbuo ziouc haiz mv gaamv bun. Mv baac Yesu gaamv duqv daic weic jiu-baang. Mv baac mbuo zoux nqox mienh yietc nyungc yaac mv gaamv zoux weic mbuo nyei. Mbuo kungx gorngv yie hnamv meih, gorngv duqv cuotv nyei, mv baac zoux nor zoux mv cuotv. Hnamv yie nor, zorqv norm liepc zeiv maah, yie qiemx zuqc tiuv mv baac dangh. Naaic hnamv auv fai? Naaiv se nzutv zunv gorngv hnamv maiv tangx doqc duqv muonc. Gorngv hnamv auv nor oix zuqc zoux nyungc. Gorngv yaac gorngv, zoux sic cuotv daaih yaac zoux sic cuotv daaih. Cingx daaih bun cing gorngv mbuo hnamv auv. Zeiz nyei oc, hnangv nor. Liuz, mbuo yaac mv oix bun mbuo nyei auv nyauc, mv oix bun mbuo nyei auv haaix dauh gaatv taanv nzengc liuz longx ndau naanc naanc, mangc mv nzueic, haaix dauh ganh mangc mv nzueic, mbuo ganh mangc ninh mv nzueic, mv nzueic. Mbuo mv oix bun ninh nduov haih gaatv taanv nyei dorngx, mbuo mv oix bun ninh mingh zoux. Auv liouh daaih mangc nzueic. Auv naaic zien-zien naaic, mienh muoz nor hnamv gaax yie nor, auv naaic nor Tin-Hungh zeix nor yie longx mangc nor, ninh tengx deix baav mbuo hnangv mbuo daaih ninh daaih zorng daaih nzueic nyei nzueic wuov bun mingh liangx daaih. Nzueic gau. Ninh zoux gong henv, aengx zoux daaih buatc meih aengx nzueic, aengx mingh zoux gong gauh henv. Mbuo Sueih ninh mingh zoux gau, la'korngh la'kaaix, jaic gau nor, yie nor gorngv, Ndongc naaiv dauh mangc hnangv, longc mv duqv daic aqv. Weic mbuo zeix ninh aqv. Mbuo ganh zeix ninh jaic aqv. Hnangv nor nyei aqv. Mv deix yaac daaih borqv jienv naaic oc. Weic zuqc sieqv dorn gauh mau nyei dorngx mbuo hiuv nyei, jangx mbuo gorngv mi'aqv. Sieqv dorn gauh mau jangx dorn, haaix zanc jangx zuqc gorngv sieqv dorn maiv qaqv longc mbuo. Maaih nzunc yiem Meiv Guoqv nyei leiz, mv nzunc mv norm mv zeiz mau, mv baac hnamv auv nyei jauv. Yiem Meiv Guoqv nyei leiz, haaix zanc cuotv cie daaih tiuv miuc ndamc daaih mv bung koi, aengx bun auv cuotv. Gorngv ninh nqox mv koi ninh mv cuotv. Gorngv ninh nqox ganh koi daaih cuotv mingh nor, meih mv hnamv yie. Meiv Guoqv nyei leiz janx nor, baac mbuo mienh nor, koi mbuo tiux mingh mbuo nyei ndaangc, janx-zaqc caangv auv nqa'haav suqv dinc caangv mbuo. Aeqv, yie bieqc poux nor, yie buatc dauh janx yiem wuov zuov ninh auv, yie yaac souv jienv wuov nyei sieqv dorn gaengh taux, zuov ninh taux daaih mangc guai gaengh bieqc, yietc zungv bieqc. Liuz nyei sieqv dorn taux, Mbuo auv daaih janx-gong yiem wuov zuov ninh auv. Yie gorngv mbuox ninh, Yie mv baac souv naaiv zuov. Yie mv baac souv naaiv zuov meih aqv, mv zeiz janx-gong. Hnamv auv nyei aqv. Hnangv nor zoux oc. Koi gaengh mbuo auv duqv yie saah? Ziex dien janx gorngv naaiv, naaic mbuo za'gengh goux auv, se gorngv meih bieqc ndaangc dangh nqa'haav cuotv nyei sic, dangh janx bangc meih muotv, janx hoic meih auv, hoic meih sieqv dorn, caangv ninh jorngx. Meih gengh zuqc koi gaengh bun ninh bieqc ndaangc liuz buatc maiv maaih haaix dauh caangv mbuo. Hnangv nor nyei, goux auv, zaangv auv nyei jauv. Liuz se daaih, wuov mv deix sou se an jienv mbuo maiv qangx doqc. Dangh mbuo mbuox zanc ziouc mbuox yie, yie dingc. Hnangv nor liuz, bun mbuo hiuv duqv gorngv jiex nzungh liuz zuqc maaih laanh orn laanh, laanh ceix laanh. Yie ih hnoi zuqc hnyouv qaqv jienv, hnyouv qaqv jauv naaic jienv. Se gorngv ninh zoux mv nangc yaauc, mv baac mbuo orn ninh hnyouv qaqv naaic, deix orn ninh zoux gauh longx naaic. Mbuo hnangv zuqc gorngv, jiex mingh an lai nzauv, an nzauv, lai nzauv nzaaih haic. Mbuo gorngv, koiv fatv deix mingh. Duqv gaux nyei. Ninh zorqv nzauv an camv naaic, nzauv naaic yiem koiv daaih, mbuo gorngv, Meih maah, koiv fatv deix mingh. Duqv duqv ninh mv zuqc gorngv, Meih naaic mv maaih mba'nziu fai, an dongh deix lai an deix nzauv, hemx ninh mun mun nyei. Mbuo mbuox ninh, Meih maah, koiv fatv deix mingh oc, ih hnoi mangc. Gaux mingh ninh zeiz. Mbuo hnangv zuqc mingh gorngv ninh daaih mun. Yie gorngv caux deix wuov, yie nziex daaih yie mv duqv gorngv, mv baac naaiv benx mienh gox mienh, yie buatc maaih mienh gox dongh yie mv baan mienh camv nyei gorngv. Mbuo mienh nduqc mienh horpc zuqc zuotc nyei. Ih jaax hnoi hnangv, yie hnamv daaih maaih deix mv nangc longc naaiv, mv baac corc mbuo yiem zoux ndeic nyei mienh corc longc camv nyei. Mv deix gong yie gorngv naaiv. Se gorngv nyei sieqv dorn ninh jienh louc-pai wuov hnangv zei lai zei longc, longc ndiangx wuov. Maaih nzunc ninh pai duqv i norm zei daaih lorngx jienv wuov, yie nzuonx taux biauv ninh an mbueix deix se deix mienh ziouc doic buonc naaic zoux yie. Dingc nyei aqv. Pai hnangv zei sieqv dorn pai pli plaaix nyei, liuz guaih longc aqv. Mv baac naaic mv zeiz m'jangc dorn nyei gong, mv zeiz m'jangc dorn zorc liuz nor mv nzueic aqv nyei. Yie nzauh heix dangh nyei m'jangc dorn doic buatc laaix zoux yie zoux nor, mangc cuotv mingh aqv. Gorngv mbuo ih hnoi zoux mv nzueic nor mv duqv zoux, yie se heix ziouc doic buatc yie laaic yie zoux. Yie gorngv naaiv maaih leiz gorngv, se gorngv biauv nyei gong naaic, haaix nyungc m'jangc nyei gong, haaix nyungc sieqv nyei gong, yie bun mbuo zungv bieqc hnyouv naaiv. Mbuo juangc jienv zoux duqv nyei, mv baac maaih haih bun cing duqv nyei. Se gorngv gaengh ndaangc miev mbaengc cing mborqc aqv naaic, mienh jiex jauv nor, biauv mienh daaih mv maaih m'jangc dorn nor, naaic dauh ndaangc. Naaic, ninh mv gorngv m'biauv mienh daaih mv maaih m'sieqv dorn, ninh gorngv m'biauv, m'norm biauv mienh daaih mv maaih m'jangc dorn yiem. M'jangc dorn nyei gong aqv. Zeiz aqv, mbuo m'jangc dorn. Naaiv se gorngv kaeqv mienh bieqc daaih, wuom-bungh wuov biauv gen cauv haaix ndau, kungx ndau wuov houh nangh dorn, haaix nyungc guangc nzoih wuov nor, kaeqv mienh cuotv mingh gorngv, m'biauv mienh daaih mv maaih m'sieqv dorn. Naaic dauh ndaam, m'sieqv dorn ndaam zeiv, weic zuqc ninh mv fioux biauv. Mbuo i hmuangv naaiv dorh jaa naaic ceix naaic zuqc haaix dauh nyei gong dongh haaix naaic, mbuo zuqc mv duqv guangc, zuqc gengh zuqc zoux nyei wuov. Yie gorngv hnangv naaiv, gingx saa, mbuo ga'nyiec maengx maaih gingx saa baeqv nqaeqv jienv mungz, bun mungz bieqc, bun nziaaux bieqc mv baac bun, gorngv mv maaih gingx saa nor, mbuo haaix zanc cuotv lai hnaangx nor, mungz ninh bieqc duqv nyei. Naaiv se gorngv maaih gingx saa, jangc dorn gong liuc leiz buatc naaic gingx saa waaic muoz bieqc nor, ninh mingh maaiz daaih tiuv siang jienv naaiv, mungz bieqc mv duqv mbuo nyei lai hnaangx oc. Se gorngv mungz ngom ngom cuotv ziux lai hnaangx, mungz ngom ngom nyei, mv daaih auv jiex, mv daaih mborqv biapv, mborqv biapv, jienh daic mungz, jienh daic mungz cei gau. Weic nyungc, nqaeqv mungz wuov tong mingh m'jangc dorn mv liuc leiz aqv. Ziqv zuqc haaix dauh, buov haaix yangh ziqv haaix dorngx aqv. Mv zeiz m'sieqv dorn gorngv zeiv ninh zoux gingx saa nqaeqv mungz naaic. M'jangc dorn zuqc maaih m'jangc dorn nyei gong. Nzioux nzunc mv zeiz m'jangc dorn, mv zeiz m'sieqv dorn nyei gong deix aqv, mbuo bieqc hnyouv. Nzioux nzunc auv hapv jai hnangv hapv jatv daic nzuqc plong ndau. Mbuo m'jangc dorn zueiz jienv jai nyaiv daic aqv. M'sieqv dorn deix hemx naaic benx jatv daic nzuqc naaic, meih nyei gox mv nzioux aqv. Hemx baamz ninh nqox aqv. Hnangv meih zoux ziouv meih nzuqc naaic meih, meih nyei mengh dauh. M'jangc dorn gong mengh dauh, se gorngv mv zoux bun auv hnangv mv zoux ninh zioux ninh. Maaih dauh ndaangc dorngx za'gengh horpc zuqc ceix nyei mv baac maaih nyungc baav gong naaic m'sieqv dorn mv haih zoux, m'jangc dorn zuqc. Mbuo ceix dorng jaa naaiv gengh oix zuqc mangc nyungc baav jienv nyei, mbuo gengh zuqc zoux nyei mv zeiz da'faanh nyaanh bieqc duqv nyaanh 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 nyaanh. Mv zeiz hnangv nor, mbuo zuqc ceix ceix ceix. Meih zoux nyungc yie zoux nyungc, meih ceix nyungc yie ceix nyungc. Zoux gong taux biauv, mingh liangx taux biauv. Sieqv dorn, Janx gorngv nor, sieqv dorn nor, yiem Canada yaac, bung Janx nor yaac fai, yie zuqc longc nor gorngv duqv mengh baeqc. Wuov yie mbuo bung heuc full time, part time wuov. Full time se yietc hnoi zoux buangv ziangh hoc. Part time se zoux aanx hnangv nyungc nor, maaih mbuo torv hiuv aqv. M'jangc dorn nor, yiem wuov naaiv full time hnangv, zoux buangv ziangh hoc nyei gong hnangv, nzuonx taux biauv nor, benx a'nziaauc mi'aqv. M'sieqv dorn nor, yiem wuov naaiv zoux gong buangv ziangh hoc, nzuonx taux biauv zoux gong buangv ziangh hoc. M'jangc dorn naaiv fanh taux biauv mbuo nyei nzuqc mbuo nyei bouv plong wuov ndau nor, bieqc mienh nzaaux liuz sin daaih zueiz jienv wuov mangc TV aqv. Bun auv ceix ceix mienh nyei liuc leiz naaiv liuc leiz wuov, zuqc nzaaux biauv lorz haaix. M'jangc dorn daaih zouv hnaangx dunc gorx daic aqv. Meih cingx hnamv mangc meih ganh aqv, meih heh hinh aqv. Gorngv lomh nzoih mingh lomh nzoih kouv zeiv. Meih zuqc daaih kungx gorngv yie dunc hnangv nyungc meih zueiz, meih mv zeiz dorng jaa mienh. Naaiv zuqc hnoi naaiv, auv daaih plong jiex mingh plong jiex daaih gorngv daaih ndamv 11 mong 12 mong yaac fioux. Zuqc wuov jaa-dingh jaa-dorngx fioux mv gaengh sung, cingx yietv nyanc liuz hnangv duqv nzaaux nzunc hnoi ninh mbenc ziangx, ninh mv gaengh ziangx. Maaih leiz gorngv beiv ninh auv ih gen aqv. Ninh auv cietv kouv betv kouv nyei, ninh zueiz jienv, yie ziangx, meih mv gaengh ziangx. Mv tengx jienv zoux, kungx betv naaiv betv wuov, betv naaiv betv wuov. Bun ninh zoux gau kouv naaiv kouv daic, fai mingh oix njormh aqv, mbuo mingh hmien hmien ninh se dapv daaih aqv. Hiuv nyei. Ninh naaiv kouv aqv, oix yietv kuonx aqv, mbuo njiec oix njormh njormh maaih gong, meih mv zuqc zoux nyungc, kungx zuov jienv ninh caux zoux mingh wuov mingh mbiauz maah, ninh mv njiec. Naaiv ninh hemx ninh naaiv. Daaih meih naaic daaih maaih hieh hnyouv nor, se mbuo zeix ga'naaiv daic aqv. Mingh liangx taux biauv lomh nzoih gaeng jienv zoux, taux ceng dangh gorn fioux gu'nguaaz fioux ndau, lomh nzoih zoux ziangx, lomh nzoih maaih baengh orn hopv jienv bieqc biei mingh. Mv zeiz, lomh nzoih maaih baengh orn, lomh nzoih maaih njien-youh, yiem wuov coux laangh, yangh coux ndaangc duqv nyei. Mv zeiz hoic ninh ceix, ceix njiec nzungh, njiec nzungh yiem mbuo i muangv. Mv zeiz hoic ninh mv haih njiec nzungh. Mbuo jangx taux naaic oc. Gorngv taux wuov se ziangh horngh nyei auv fai mv deix naaiv mbuo daaih hiuv nyei, se daaih hnamv Tin-Hungh fai laengz lomh hmuangx laengz zingh Tin-Hungh fai hnamv zoux cing-nzengc fai Singx Lingh yiem fai gorngv zien waac mv gorngv-baeqc fai zipv kaeqv longx la'haaix nyei jauv naaic, ih hmuangv gaengh jienv ceix jaa-dingh nyei jauv. Haaix jauv gorngv mv dorh biauv zong nyei sic liuz naaiv gorngv, mv dorh biauv zong nyei sic cuotv ka'ndau mingh zunh. Haaix zanc yaac sienx longx Tin-Hungh, haaix zanc yaac Singx Lingh caux yiem, haaix zanc zoux cing-nzengc nyei jauv, haaix zanc yaac mv gorngv-baeqc bun fu'jueiv, mv gorngv-baeqc bun auv-nqox. Maaih dauh ong gorx nor, kungx bieqc auv bun norm baav nyaanh nyei gu'nguaaz, ninh zanc mingh pienx ninh gu'nguaaz nyaanh. Bun die, bun die. Maa gorngv bun die nor. Hnangv naaic gu'nguaaz maaih dorh nyaanh mingh pienx mi'aqv. Maa gorngv bun die nor. Naaiv lamh baac lamh. Wuov, mbuo hiuv duqv nyei ndiangx longx, ziangh biouv daaih longx. Yesu mienh daaih zoux longx nyei sic. Mienv daaih zoux mv benx nyei jauv. Mbuo hiuv naaic, liuz mbuo yaac zoux zauv. Se gorngv Yesu mienh zoux duqv hmuangv doic horh nor horh qiex ziangh horngh, hnangv nzauv nor nzaaih taux ga'nyiec, bun ga'nyiec mienh mangc buatc Yesu mienh hnangv orv hnangv nqox hnangv nor. Jiu tong nyei jauv gorngv mv sienx, mv baac jiu tong naaic maaih haaix nyungc? Jiu tong se mv zeiz gorngv ndo wuov kungx gorngv mbuo zoux gong nyei jauv hnangv, gorngv taux mbuo nyei hnamv doic, mbuo nyei hnamv. Yie hnamv meih ndongc haaix? Yie hnamv meih haaix nyungc? Oc, cing. Gengh hnangv nor nyei, jiu tong naaic hnangv nor. Jiu tong naaic mv zeiz gox mangc gaax mbuo hnangv nor mingh lorz duqv zinh nyaanh mv zeiz. Mbuo i dauh hnangv nor hnamv, aengx nqa'haav laai, nqa'haav laai mv nor wuov, mv nor yie zuotc daaih, zuotc yie ninh dauh อาจารย์ Paa Cien mbuo hiuv nyei. Ninh gorngv mbuo i hmuangv naaic nzaeng jaax, ninh gorngv mbuo i hmuangv naaic nzaeng jaax mv mengh baeqc nor, nzaeng gorngv mv koiv giu nor, i hmuangv caangh laangh daaih gorngv, mbuo nyungc mbuo hnangv nor haih zoux, zoux zungv norm nduov ปัญหา jiex mv zuqc, zuqc nzaeng jaax. Meih bun haaix nyungc cing gorngv bun yie hiuv duqv gorngv meih qiex jiez, yie mv zuqc cuoqv meih ga'qiex nyei. อาจารย์ Paa Cien gorngv daaih ninh gorngv, mv nyungc mv deix i hmuangv ninh mbuo caangh laangh daaih, haaix zanc meih zoux gong nzuonx meih qiex jiez jienv nzuonx nor, meih waanc meih muoz-nyorqv nzuonx hnangv meih. Nor yie ziouc zieqv duqv gorngv naaic meih qiex jiez jienv nzuonx nor, yie haih simv jienv gorngv cuoqv meih. Ninh auv, ninh gorngv mbatc ninh auv nyei, yie meih nor bun cing nyungc, se gorngv yie nzuonx taux biauv, meih qiex jiez ziangh hnoi yiem biauv hemx gu'nguaaz zoux naaiv zoux wuov, meih zuqc zoux nyungc cuotv daaih bun yie zieqv duqv gorngv meih qiex jiez, yie mv cuoqv meih. Meih ong da'faanh meih mingh liangx taux biauv buatc yie zorqv wuov tongx torngv zouv lai-hnaangx kuaaiv ga'naaiv hnyapv jienv nyei nor, yie qiex jiez meih nzuonx daaih mv dungx cuoqv. Caangh laangh doic daaih, i hmuangv maaih nzunc nor gengh buatc ninh nqox zoux gong nzuonx cuotv cing buatc muoz-nyorqv yiem nqa'haav. Uv, naaic dongh gorngv wuov niaa, naaic ziouc ndamv korv wuom-nauz mingh, Ong aah, hopv dangh wuom hitv kuonx aqv, dangh mbuo hnaangx yie zouv zuoqc, dangh mbuo nyanc hnaangx, zoux ninh nqox zuoqc yietc zanc mv zuqc nzaeng jaax. Maaih nzunc ninh auv ninh mingh zoux gong caux biauv buatc ninh auv hnyapv jienv kuaaiv ga'naaiv nyei. Uv, dongh mbuo gorngv wuov niaa. Ziouc suonc nzingh nyei mingh caux ninh auv gorngv, Meih gengh ziangh hnoi yiem biauv zoux gong kouv gau, gu'nguaaz yaac nyauv meih liuc leiz naaiv liuc leiz wuov, gengh laengz zingh gorngv meih orn ninh auv nyei hnyouv yietc zanc i hmuangv yiem hnoi mingh mv zuqc nzaeng jaax. Jiex daaih wuov nzaeng mv mengh baeqc, ih hnoi mbuo oix hnangv nor fai? Ih hnoi nzuonx mingh, mbuo caangh laangh longc daaih hnangv nor, mv norm dorngx tengx mbuo ih hnoi longc duqv nyei. Mv zeiz mbuo haaix zanc nzaeng jaax mv mengh baeqc, nzaeng haaix nyungc yaac mv hiuv. Se gorngv nzaeng zinh nyaanh nor, ndorm daaih fin-saeng gorngv horpc, miuc ndiev zorqv daaih an bun ninh auv buatc aqv. Mbuo bun fungc kungx njiec kungx njiec hnangv naaic gaax ninh mbuo weic hnyouv mbuo, mbuo ndiev ธนาคาร nyaanh kungx buatc zorqv cuotv zorqv cuotv hnangv yaac, yie mv zorqv cuotv daaih an meih norm mbuoqc nor nzengc, yie mv duqv hnaangx nyanc. Kungx gorngv nyaanh nor mv tengx aqv. Mbuo haaix nyungc mv horpc, yie hnangv nzuonx mingh mbuo caangh laangh longc gaax norm dorngx, zieqv duqv gorngv meih qiex jiez, mbuo laanh haih benx bun laanh. ceix mbuo gorn-ndoqv wuonv, bun Ziouv duqv zipv taaih, Ziouv ceix fuqv mbuo. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Longc Zaangc Diex, zorc ziex meih oc. Gengh longx haic bun yie mbuo, bun yie mbuo mv hiuv nyungc nyei mienh haih maaih dorngx zuotc. Laengz zingh haic meih. Tov Ziouv bun yie, dongh yie gorngv daaih naaiv maaih deix yaac gorngv nduov mienh muoz zaang nyei, ga'jatv nyei daaih muangx Ziouv nyei waac mv baac se gorngv mv benx longc benx hlen waac nor, haih tov Ziouv ganh guangc liuz, dongh maaih lamh longc nyei benx nyim maaih mueiz nyei wuov deix, tov Ziouv zuangx njiec gorn-muoc nyei hnyouv benx fuqv benx longc, bun Ziouv duqv zipv taaih, Ziouv ceix fuqv daaih dauh ih hnoi muangx haic mv deix doz nyei mienh maaih baengh orn. Laengz zingh Ziouv. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mienh muoz-doic, ndau wuov ih hnoi nyei gong-bou za'gengh ndau wuov bun mbuo ndorm Ziouv nyei oc, jiez sin daaih wuov taux ih zanc mbuo duqv zoux ziex nyungc, duqv haiz ziex nyungc, duqv muangx ziex nyungc, yaac duqv juangc jienv hoqc oc. Mbenc jienv yie bun nqoi m'jangc m'sieqv. Ih hnamv daaih yie haiz gorngv hnamv m'sieqv dorn nyei gauh muonh m'jangc dorn nyei nor. Fai m'sieqv dorn ninh mbuo maaih waac naaic naaic zuqc daaih maiv ziangh hoc nyei nor, ninh mbuo maaih deix saaix siangx saaix naaic ninh mbuo m'jangc dorn nor sekv sekv oc. Baac mv benx hnyouv oc, mbuo lomh nzoih hoqc, lomh nzoih zuotc hnangv nor. Laengz zingh mbuo nyei fin-saeng, lomh nzoih fin-saeng muangx nyei dorh kuv fienx bun mbuo, taan bun mbuo za'gengh kuv muangx yaac za'gengh hoqc duqv zuotc duqv nor, mbuo za'gengh dorh mingh longc yie mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor oc. Hitv gorngv mbuo kouv aqv, yie yaac kouv aqv, mbuo lomh nzoih zungv kouv nor, mbuo mingh hitv kuonx nor, yie box diqv dien taux njang hnoi nyei gong-bou hnangv nor. Jangx jienv lungh ndorm zanc aengx maaih i hmuangv lengc jeiv nyei doqc Ging-Sou caux daux gaux. Yiem naaiv da'hnangv ih ndorm nor mbuo yaac tov daaih oc, mv sienx nyei yaac daaih, dongh wuov qiemx zuqc nyei sienx nyei wuov deix yaac daaih. Taux naaiv maaih fin-saeng dorh meih mbuo mangc taux Ging-Sou fai aengx njaaux taux aengx borqv jienv mingh hnangv nor, deix ndorm 4 norm mingh lorz 8 norm yiem naaiv oc. Nduov 8 norm ziangh hoc mbuo aengx nyanc lungh ndorm hnaangx, nyanc lungh hnaangx nduov mbuo aengx gapv zunv doic yiem naaiv oc, buoqc zaangc norm dorngx naaiv, mbuo gapv zunv doic nduoh norm ziangh hoc yiem naaiv aengx bun nyutc sin fin-saeng aengx dorh mbuo aengx njaaux taux da'faam nzunc nyei oc. Gorngv taux mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc beu goux nyei nyungc-nyungc nyei naaiv oc. Hnangv nor njang hnoi aengx maaih gong, aengx mv daan naaic, aengx maaih jiex wuom nyei leiz. Hnangv meih mbuo mbenc ziangx haaix dauh oix jiex wuom nyei leiz nor, maaih ziangh hoc jiex wuom nyei leiz yaac maaih ziangh hoc maaih norm horngh ndau wuov daaih fin-saeng oc, dorh njaaux taux eix leiz fai weic haaix diuc caux jiex leiz nyei jauv oc, jauv-louc hnangv nor, ndaangc mbuo jiex leiz hnangv nor oc. Hnangv mbuo oix jiex leiz, mbuo mbenc ziangx hnyouv haiz Singx Lingh box bun mbuo gorngv, yie oix daaih naaiv, oix jiex leiz, oix fungx yie maengc bun Ziouv Tin-Hungh nor, ndau wuov tov faaux mbuox daaih, yie daaih lorz yie duqv, daaih lorz Lai Jang fin-saeng yaac duqv nyei oc. Mbuo faaux jienv mbuox daaih njang hnoi mbuo cing ziangh hoc daaih, jiex aanx wuov cing ziangh hoc daaih, bun da'fih fin-saeng njaaux norm horpc, njaaux taux gorngv jiex leiz nyei yietc nyeic, mbuo lorz ziangh hoc daaih jiex wuom nyei leiz hnangv nor oc. Hnangv nor nor mbuo guon norm ziangh hoc tov bun ndau wuov jien-fuix fin-saeng faaux daaih daux gaux, guon norm ziangh hoc liuz bun mbuo mingh hitv kuonx aqv oc. Hiuv duqv mbuo dauh dauh kouv oc. Nor mbuo lomh nzoih souv maah oc, souv jienv mbuo sung dangh jaiv liuz, bun jien-fuix fin-saeng dorh mbuo guon norm ziangh hoc. Mienh muoz-doic mbuo hoqc duqv camv nyei fai? A'hneiv duqv dorh jienv nzuonx nyei fai? Zuotc zoux duqv gan duqv nzengc nyei fai? Mv nangc mienh oix dau oc. Mv benx hiuv oc. Mbuo yietc laangz zuotc duqv deix. Mv zeiz yietc nzunc mbuo haih gorngv duqv nzengc nzuonx, mv baac yietc nzunc duqv deix, nzunc duqv deix. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh bun nyei kuv bou dorh jienv kuv fienx bun mbuo hnangv naaiv bun lomh nzoih daux gaux oc. Cien hnamv nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu, cing-nzengc nyei Ziouv, Zaangc Diex, laengz zingh haic meih zoux yie mbuo Zaangc Diex. Meih mbenc ziangx deix yietc zungv muoz-doic yiem yie mbuo maengc ndaangc zinh yie mbuo cuotv seix. Laengz zingh meih mbenc ziangx deix cien, deix ceqv yietc zungv yiem yie mbuo maengc, weic bun yie mbuo ih hnoi duqv gapv doic, yaac yiem naaiv duqv haiz meih kuv fienx, weic meih bun meih kuv bou douc zien leiz njiec yiem yie mbuo nyei maengc benx jaaix haic nyei nzungh, bun yie mbuo nyei nzungh yiem sienx fim yaac yiem meih Zaangc Diex. Laengz zingh Tin-Hungh oc Zaangc Diex, tov meih bun yie mbuo yietc zungv maaih hnyouv jangx, yietc zungv haih jangx duqv dongh yie mbuo hoqc kauv nyei ziangh hoc, yie mbuo zipv duqv daaih nyei buonc, haih longc yie mbuo maengc, bun yie mbuo laanh laanh mienh nzuonx biauv mingh mv daan yie mbuo maengc hnangv, yaac mv zeiz yie mbuo hmuangv doic hnangv, yaac aengx haih bun cuotv ga'nyiec, bun laanh laanh mienh haih longc duqv zuqc. Laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo yietc zungv ih muonz baengh orn nyei jiex muonz. Njang hnoi tov meih bun yie mbuo yietc zungv aengx duqv siang-cong-mengh, aengx duqv siang-banh zeic, taaih meih, ceng meih, bun meih duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh, dengv Ziouv Giduc nyei mbuox bun meih ziangh hoc. Aamen. What is it? Those are the pictures for the candlelight. Yeah, for the certificate, I think. Oh, you give it to Randy? Tov jangx i doic wuov oc, liuz orn caux wuov Naaiv Fouv oc, fai Naaiv Fouv, Naaiv Fouv, tov buangh dangh ndau oc. Haaix dorngx gorx oc, duqv gaengh nzuonx oc. Jangx deix i dauh wuov, Janx-Lauv mienh muoz wuov oc, yiem Tongx Bauv Hauc deix fai? Liuz orn caux Naaiv Fouv oc. Fai yietc zungv mienh muoz yiem Tongx Bauv Hauc nyei mienh muoz nor, wuov ninh maaih jienv nyei waac caux mbuo jiu tong nor oc, tov duqv gaengh mingh yiem ndau zuov dangh. When you bought the mirror, did you use the money from the fundraising, or did you use your own money, or did he use his own money? Ian bought it. So he used his own money, right? He used his own money, but I think he said he was gonna write it down. Okay. Okay, let me ask. You have to ask him. I'm not sure if he actually, like, sold it or did he just use it. Do you know how much it is? I think it was like either 35 or 45,000 per mirror. Mv baac mbuo maaih idea version. Laengz zingh oc Maiv, laengz zingh meih tengx jienv zoux naaic. Ziangh hoc. But keep that idea about the, you know, to make it for them. Okay. Check. Low. Check, check, check. One check. It's turned on. Check, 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 check. Yes. Hello, hello. Check, check. Check, check, check. Mic check. Hello. Yeah. It's working good. Hello. Yaac jangx jienv ndie diuh wuov nor mbuo dungx cuotv haaix ndau, haaix lauh, okay? Mbuo mingh naaiv mbuo baaux aqv, wuov, mbuo norm dorngx wuov. Okay. Mbuo cangv cangv mingh haaix, bungx wuov ndaangc mingh, bungx wuov ndaangc mingh.